Demikian, apapun yang kita lakukan di dunia ini, untuk supaya selamat kakak ibu abang di akhirat, kita tetap butuh, yaitu bantuan Rasulullah. Maka tapeugöt maulud nyoe agar Rasul geuteupeue bahwa tanyoe teuingat keu Nabi, cinta keu Rasulullah, agar nanti Nabi akan menanti kedatangan kita di sana. Sebab syafaat Nabi di akhirat singoh lhèe boh teumpat. Pertama, di Padang Mahsyar. Nyan di Padang Mahsyar nyan ka hana tuho lakèe bantu inan. Nyang na watèe nyan yaitu tanyoe tajak mita payong Nabi geutanyoe nyang disebut dengan payong Liwaul Hamdi. Bumoe nyoe dari perak. Mata uroe geupeutron lé Allah Taala geupeutoe. Watèe nyan utak tanyoe ju tapak gaki tanyoe lilèe. Ketika watèe lagèe nyoe keuh kita mencari tempat perlindungan, yaitu payong Liwaul Hamdi yang dikhususkan untuk umat Nabi Muhammad. Watèe nyoe keuh tanyoe teumé syafaat baginda Rasul. Nyang meunyoe seandai jih inoe han tateumé teungku pat lom. Nyang keudua, meunyoe han tateumé inoe kakak ibu, tanyoe akan geupreh lé Rasulullah ketika sampai di Yaumil Mizan, di hari pertimbangan amal. Pulang bak Allah. Biasa lagèe nyan, meunyoe ka hék ta-usaha han tateumé, teutap bak gurèe tawoe. Ni tajak bak abu-abu, tajak bak abati, tu abati. Kena abati. Neujok amalan lôn saboh nyang bisa kuamai supaya mudah raseuki lôn. Lagèe nyan untuk amalan. Abati ngon kalon teuk atau abu kalon teuk, abu kalon teuk. Meunyoe tanyoe jeuet baca Quran, yakin seumayang, geujok eunteuk surah Al-Waqiah leungkap dengan tarikat. Ha, lagèe nyan. Jok surah Waqiah leungkap ngon tarikat, nyan tong amai. Nyan meunyoe tanyoe jeuet baca Quran. Oh, lagèe geupeugah lé abati nanti 90%. Ma nyang trok keunoe umpama nyang trok bak abu cah na. Ya, ureueng baca Quran, peue tajok Waqiah. Waqiah, Waqiah tetapi jih teungoh malam. Ha, meunyoe kalon lé abu untuk umpama lé gurèe tanyoe untuk umpama hana jeuet baca Quran, nyan geujok saboh toh istighfar. Sebab salah saboh fadilah istighfar nyoe kakak abang membuka pintu rezeki kita. Kheun lé abu, nyoe ka amai. Malam ka hapai, ka baca. Padit goe abu, 100 goe simalam. Tanyoe mulai takacu istighfar meukuboh ia bah nyoe. Astagfirullahaladzim. Atubu ilaik. Astagfirullah. Simalam 100 goe, sibuleuen ta-amai, makin apot-apot. Makin apot-apot. Kujoe sibuleuen teuk. Trok sibuleuen teuk, meutamah brat. Sibuleuen teuk kadang. 3 buleuen ta-amai, han meuubah pintoe raseuki. Nyoe takheun keu abu, sulet abu, hana can. Istighfar hana mujarab. Sebenarnya bukan tak mujarab. Kita sendiri yang tak tahu membedakan tujuan dan fadilah satu amalan. Tujuan tanyoe istighfar nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum adalah untuk lakèe ampon. Fadilah istighfar nyoe mudah raseuki. Bèk tapoh tujuan istighfar nyan untuk mudah raseuki. Meunyoe hana mudah, beu-o tanyoe istighfar. Iji fadilah nyang kana. Tujuan istighfar lakèe ampon, fadilah istighfar itu mudah rezeki, sementara sama geutanyoe teupeue bahwa fadilah itu hak prerogatif daripada Allah. Istighfar ju. Masalah geujok raseuki mudah, nyoe hak veto daripada Allah. Meunyoe geujok mudah raseuki ngon sabab istighfar, itu bertanda Allah ingin kita bersyukur. Hana mudah raseuki ngon sabab istighfar, tandanya Allah ingin geutanyoe sabar. Begitu. Lagèe nyoe cit seumayang. Walaupun hana khusyuk tanyoe seumayang, walaupun seumayang tanyoe digelar dengan solat yang kosong, ingat, bèk tinggai seumayang. Haba gasai lagèe nyoe, utang tanyoe glah, utang tanyoe glah, laba hana. Glah cit. Makanya adik-adik lôn tuan, bang-abang, Nyoe malam nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, kon makna lôn peugah masalah khusyuk seumayang nyoe lôn ka khusyuk seumayang kon. Nyoe sama-sama tameurunoe. Sama-sama taujoe-ujoe. Iji lagèe nyoe, meunyoe tapreh tanyoe beukhusyuk seumayang, barô tapeurunoe cara khusyuk seumayang bak gob, trok kiamat tanyoe nyoe han tateumé peurunoe gob. Meunyoe tapreh tanyoe gleh daripada desya supaya jeuet tatam gob peubuet desya, sampai kiamat han tateumé tam peubuet desya. Tanyoe desya watèe nyan. Sabab lagèe nyoe, bang. Walaupun kita seorang pendosa, apabila kita tengok orang lain sedang melakukan dosa, wajib bagi kita umat Nabi Muhammad tatam gob peubuet desya. Walaupun tanyoe teungoh peubuet desya. Tanyoe teungoh meuupat. Na awak laén trok jak meuupat mainan. Tam, tam. Bèk ka meuupat kah? Makcik, lôn laén. Meunyoe hana tatam gob meuupat, dua boh desya tanyoe. Pertama, desya tanyoe meuupat saboh, dosa tanyoe tapeudiyeu gob meuupat saboh. Sebab amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, kakak ibu, bukan tugas khusus para teungku-teungku dan ulama-ulama tanyoe. Amar ma'ruf nahi mungkar nyoe, adek, nyoe jih tugas yang orang di mana mereka menganggap dirinya sebagai umat Nabi Muhammad. Tanyoe teungoh tacu-mucu, na pancuri laén trok tam. Meunyoe bisa tampa, tampa sigoe. Pancuri tampa pancuri. Teungoh tacok manok gob. Teungoh taluem poi. Ileukok empu manok, rupa manok kana nyang laén lé na teungoh meuluem cit. Buet keunoe. Macam manok, bang. Mai bang buet keunoe. Lôn nyan cit. Engkah bèk lé kacok. Pakon? Meunyoe kupeudiyeu kacok desya lôn. Mai bang. Lôn laén teuk. Tu bagi. Ikah, wo. Gilo kah ndeuk nyan na kawoe. Lagèe nyoe, meunyoe tapeudiyeu gob ceumucu, ngon-ngon tanyoe ikot desya. Dua. Makanya lagèe nyan kakak ibu tuan bandum. Makanya malam nyoe kon makna lôn ka khusyuk seumayang, kon sama-sama tameurunoe. Dah. Meunyoe inoe meurunoe, kamoe ideh meurunoe. Kon ka janji bunoe bahasa ideh. Ai kuat peusiblah bahasa inoe. Ya, bahasa ideh. Dah. Nah, itu. Jadi, adik-adik, bèk tinggai sembahyang. Bèk tinggai sembahyang. Pakon, jangan kalian bikin hidup ini lelah. Sebab lagèe nyoe. Lôn teungku mantong muda, teungku singoh umu-umu 50 thon singoh, teungku lôn seumayang, lôn taubat, teungku. Kon buet nyan, kon. Hana nyan. Jadi makna jih adik-adik lôn nyang muda-muda, adik-adik lôn para pemuda, adik-adik lôn nyang gadih-gadih, kalian tenaga masih ada, pikiran mantong timang, kemudian mata mantong gleh, linyueng mantong trang, adak jeuet seumayang bèk awak nyoe tinggai. Menyesal kalian di hari tua nanti, menyesal. Bèk tapike ka tataubat tanyoe singoh watèe umu 50 thon, seumayang nyang ka tatinggai nyan hana wajéb qadha. Wajéb qadha. Lam mazhab Imam Asy-Syafi'i menjelaskan, ibadah nyang wajéb meunyoe tinggai wajéb qadha. Ibadah nyang sunat meunyoe tinggai sunat qadha. Seumayang wajéb meunyoe tinggai wajéb qadha. Lôn teungku singoh lôn qadha watèe umu lôn ka 50 thon. Peue trok watèe umu 50 thon? Peue ka pasti trok umu 50 thon? Han takalon adék ngon-ngon tanyoe nyang seubaya ngon tanyoe jinoe ka geupeuleukot donya tinggai ka woe bak Allah Taala. Bagaimana nasib mereka sekarang di alam barzakh sementara solat pernah mereka tinggalkan? Han jeuet keu peulajaran tanyoe ata nyan? Bukankah Nabi mengatakan, "Kafa bil mauti mau'izah," cukup kematian itu sebagai pelajaran bagi kamu. Bèk tapike tanyoe panyang that umu tanyoe. Takalon yah wa tanyoe jinoe, takalon yah wa tanyoe, nek tanyoe ka tuha. Gohlom pasti tanyoe trok lagèe umu yah wa dan nek tanyoe nyan. Lagèe nyan. Oh, lôn teungku trok umu lôn teungku. Bak kaum peulaén, keuluwarga lôn teungku panyang mandum umu. Yah lôn panyang umu, mak lôn panyang umu, nek lôn panyang umu, nek tu lôn panyang umu, paman lôn panyang umu, yah wa lôn panyang umu teungku, mandum panyang umu, nyoe trok bak lôn teungku, insya Allah panyang umu lôn teungku. Ka jeuet, oke. Meunyoe panyang umu tanyoe ka jeuet. Umu 50 lôn tobat teungoh teungku. Gèt, hana masalah. Di ketika dari umu 15 thon tatinggai seumayang, sampai umu 50 thon, 35 thon tatinggai seumayang. Bak umu 50 50 taqadha seumayang. Sanggup kita mengqadha siuroe simalam 100 boh watée? Umu 50 taqadha seumayang siuroe 100 boh watée mangat bagaih habéh. Ilap lambung tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin qadha al-lail. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan lheueh seumayang 100 boh, ilap ju angén. Maté. Mayang laén teuma qadha. Hadi ndak bisa. Oh, Teungku, lôn singoh watée umu 50 thon, Teungku, lôn qadha, Teungku, saboh-saboh. Saboh seumayang wajéb, saboh lôn qadha, saboh wajéb, saboh qadha, Teungku. Seumayang leuhô, lôn qadha leuhô. Mayang asar, lôn qadha asar. Iya, tapi ingat, meunyoe 35 thon tatinggai seumayang, model nyoe cara taqadha seumayang, butuh waktu kita 35 tahun baru selesai salat yang kita tinggalkan. Makna jih peue? Meunyoe umu 50 tamulai taqadha seumayang, beuna umu tanyoe 85 thon baru selesai seumayang taqadha. Mak itu umu 85 thon, sementara umat Nabi Muhammad nyoe usia ghalibnya itu seutôt Nabi tanyoe. Kan umu ghalib tanyoe kakak ibu kan seutôt umu Nabi jinoe. Padit umu Nabi? 63 thon, 63 tahun. Maka rata-rata tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe di ateueh 60, di miyueb 70 meuninggai. Ujoe kalon. Rata-rata. Sidroe-droe nyang na meuninggai umu 90 thon. Sidroe-droe nyang na meuninggai umu 100 thon. Nyan sidroe-droe, hana mandum. Nyang umu 100 thon umpama, 100 thon. Nyan pih han jeuet keu ureueng lé, ka jeuet keu barang anti. Eh kan? Tapi nyang ghaleb bak tanyoe jinoe tapeubuet umu tanyoe jinoe 63, 65, 67, 62, 55. Inan ka seulamat tanyoe. Jadi meunyoe teukeudi taseutôt umu Nabi, umu ghaleb, tanyoe umu Nabi. Meunyoe na umu tanyoe umpama malam nyoe 60 thon, padit thon teuk nyoe taseutôt umu Nabi? Padit thon teuk? 13 thon teuk. Padit? 3 thon teuk. Ma meunyoe na umu tanyoe malam nyoe 62 thon, 11 buleuen, 29 uroe ki. Kon singoh beungoh maté ya. Jadi pajan taqadha seumayang? Adik, makanya adik-adik, peubuet seumayang, dik, peubuet seumayang. Sesibuk apapun kalian, lôn pat nton lôn dakwah, lôn tekankan tentang seumayang. Pakon? Pakon meunan? Nyoe amal seumayang nyoe pembeda antara mukmin sejati dengan orang yang lain. Akhirnya, adik-adik nton ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Lôn Teungku pengen seumayang nyoe beumangat, kiban cara Teungku? Pengen lôn seumayang nyoe beutimang, kiban Teungku? Pengen lôn seumayang nyoe beuna nilai di hadapan Allah. Bagaimana caranya Teungku? Meunoe. Meunyoe tanyoe keuneuk seumayang beuna nilai di hadapan Allah, yang pertama, beukhusyuk tanyoe seumayang. Cara beukhusyuk kiban Teungku? Meunyoe tanyoe keuneuk khusyuk seumayang, beutateupeue ilée peue makna khusyuk. Khusyuk nyoe bahasa Arab. Meunyoe bahasa tanyoe, konsentrasi. Konsentrasi. Meunyoe bahasa laén, konsentrasi, bahasa laén. Konsentrasi, bahasa laén. Peue? Hah? Konsentrasi, bahasa laén peue nyang mangat tamuphom? Fokus. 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 Ah, fokus-fokus lah teungoh malam. Baik dak pikir dak. Nyang laén apa ingat lé, fokus ju. Fokus, makna jih peue? Ketika tapeubuet saboh-saboh buet, mata tanyoe keunan, babah tanyoe keunan, linyueng tanyoe keunan, pikiran dan até tanyoe keunan. Contoh, contoh. Tanyoe ceumeucop bajée, cop bajée. Inoe na nyang ceumeucop? Na ya. Lheueh takoh, lheueh tauku bajée gob, lheueh tauku ija, kemudian takoh, lheueh takoh tacop. Watée tacop nyan ujoe kalon. Até tanyoe keunan, mata tanyoe keunan, linyueng tanyoe keunan, pikiran tanyoe keunan. Ah, lagée nyan. Tapi jok, teungoh tacop bajée gob, até tanyoe bak awak bank teuh, iluem tanyoe. Nyan lheueh tacok gitik singét macam tu hana timang. Pakon bak buet lagée nyoe tanyoe bisa khusyuk, kakak? Pakon bak seumayang hana bisa? Sebenarnya bukan tak bisa, kita yang tak mau. Khusyuknya jih lagée nyan, tamé até tanyoe, pikiran tanyoe keunan. Cara jih Teungku kiban Teungku, caranya bagaimana Teungku? Geunyoe. Até tanyoe nyoe mantong kleuet. Mantong kleuet, tapeuseuit. Kiban cara tapeuseuit Teungku? Paksa. Paksa jih. Geunyoe. Umpama jih tanyoe kon na acara rumoh syedara idéh di Beureunuen. Di Beureunuen. Angkat tanyoe u Beureunuen. Atau u Tangse. Oh, u Tangse sinoe. Mangkat u Beureunuen. Trok keudéh u Beureunuen ta. Rumoh syedara tanyoe khanuri, tabantu. Lheueh tabantu ka dua uroe tanyoe inan, ka dua uroe tanyoe inan, até keuneuk woe keunoe, deuh takalon na manok gobnyan le, le manok. Takheun bak gobnyan meunoe, "Ah, makcik, makcik jok manok lôn dua boh untuk lôn peulara. Kadang singoh item tuh aneuk," lagée nyan. "Cik jok dua boh. Singoh meunyoe teukeudi na aneuk 10 neuk, lôn jok makcik sineuk," lagée nyan. Maksud jih, makcik sineuk, tanyoe sineuk, nyang lapan neuk, ipajoh lé peunyakét. Nyan maksud jih. Dah, na mita tabagi dua jih, kon lagée nyan. Jeuet, jok sineuk. Nyang toh nak suka, makcik jok ju nyang toh. Pokok jih agam sineuk, inong sineuk. Bék makcik jok, bék makcik jok agam bandua, enteuk LGBT ma trok jih keudéh. Keu nyan u Tangse. Makcik jok inong sineuk, agam sineuk, ya, agam sineuk. Gét jok, tacok tapuwoe keunoe u Tangse, gampông tanyoe. Trok keunoe manok nyang dari Beureunuen trok keunoe, takurong peue tapeuleueh? Takurong. Takurong lam geurupoh ilée. Ha kan? Meunyoe tapeuleueh ju hana tuho woe. Bak ijih hana teuh hantom ikalon nyoe, peue nan gampông nyoe? Lubok Badeuk. Nyang tom ikalon Beureunuen. Lubok Badeuk maah laén that gampông inoe ikheun. Manok kheun kon lôn. Lôn ka biasa inoe. Meunyoe bon lôn tamong keunoe. Malam pih hana deuh lôn kalon. Dah. Adi tacok na takurong, tabi eumpeuen lam geurupoh, iteubiet tacok na peutamong lom. Iteubiet lom, talét tacok na peutamong lom. Takurong nyang ka lagée nyoe nyoe leubeh kureueng 10 uroe umpama takurong. Ka 10 uroe takurong, nyoe watée tapeuleueh, itupat woe peue han? Itupat. Pakon itupat? Karena ka biasa. Watée iteubiet tacok lé lom, iteubiet tapeutamong lé lom, iteubiet tapeulop lé lom, iteubiet tapeulop lé lom. Jadi ka biasa, ka biasa, lheueh 10 uroe bak watée nyan hana payah peulop lé, ilop keudroe jih watée nyan. Pakon ka biasa, lagée nyoe keu até tanyoe, bang. Teungoh taseumayang, iplueng ho laén. Teungoh taseumayang, iteubiet keudéh u Tangse. Watée teungoh lagée iteubiet, puwoe balek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Keu lé até tanyoe. Peue ka trok awak nyang seumula peue gohlom, peue ka trok awak nyang seumula peue gohlom. Nyoe sang meunyoe ka trok, sang ka trok, jih u blang meunyoe ka trok gohlom kuat intat kupi kiban cara nyoe. Cok até tanyoe puwoe balek, nyan ho keunan, keunoe woe, keunoe woe, keunoe. Teungoh mangat lom até tanyoe inan iteubiet lom bak keudè Tangse. Cok puwoe lom keunoe. Keunoe, keunoe, keunoe. Tapi keunoe-keunoe bék kheun. Bék dalam Allahu Akbar iteubiet até nyan ho, ho, ho. Bateue seumayang nyoe. Nyan lôn kheun lagée nyan. Teubiet tatamong, iteubiet tatarek balek, iteubiet tatarek balek, tateubiet paksa balek, teubiet. Jadi ketika selalu kita memaksa, maka dia akan terbiasa. Ketika terbiasa, maka bisa. Jadi Teungku, supaya bék teuga that iteubiet até lôn kiban Teungku, bék kleuet that, supaya mangat jih inan kiban Teungku. Ah, untuk beumangat até tanyoe kakak ibu, nyang pertama, beuseuit biu até tanyoe mudah tapeuseuit. Nyang pertama, teumpat seumayang tanyoe beumangat. Sebab itanyoe nyoe model-model tanyoe nyoe kakak abang, model-model tanyoe lôn nasi malam nyoe. Itanyoe nyoe mantong galak kepada yang cantik dan yang indah-indah. Até tanyoe mantong condrong kepada yang indah-indah, yang mangat-mangat, yang gét-gét, yang lagak-lagak. Termasuk cit até tanyoe mantong galak keu inong gob, nyan. Meunyoe leubeh lagak daripada inong tanyoe, takalon inong tanyoe iju tong. Takalon inong gob lagak, galak tanyoe, galak. Galak. Iji galak nyoe kakak abang kon tapaksa nyan, bukan disengaja. Galak nyoe kon cit geupeuduek lé Allah lam batin tanyoe. Makanya meunyoe seukeudar galak hana geupeudesya tanyoe lé Allah Taala. Galak tanyoe keu inong gob, galak tanyoe keu si jéh, galak tanyoe keu si nyoe, galak keu moto gob, galak keu rumoh gob. Kon lagèe nyan, galak-galak cit na lam batin tanyoe. Cuman Allah memberikan kita itu filter berupa akal. Na saringan geujok lé Allah Taala berupa akal. Maka jih ureueng meunyoe ban galak ipung beuji galak-galak aju, nyan berarti saringan hana paih lé. Kon na nyang sidroe ureueng nyang galak keu peurumoh gob, ipuplueng inong-inong gob, nyan saringan hana paih. Meunyoe tanyoe na saringan, galak takalon, cuman sebatas galak, tak ada rasa ingin memiliki. Kenapa demikian? Ada filter akal dan iman yang menyaringnya. Begitu. Galak nyoe. Nah, galak. Oh, lôn Teungku hana galak lé Teungku. Ilôn Teungku meunyoe teukeudi kukalon inong gob lagak, hana galak lôn. Ilôn meunyoe kukalon rumoh gob lagak, hana galak lôn. Kukalon aneuk gob lagak, hana galak lôn Teungku. Ilôn teutap inong lôn nyang paleng galak. Berarti ka maté rasa teuh. Nyan na tanda ai. Ini rasa yang tak bisa diubah. Begitu. Dah. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Nyoe cit nyoe. Taboh teumpat seumayang tanyoe nyan beunyaman. Kalau bisa musalla, sajadah tanyoe nyan, taboh beumeugabus bacut. Taboh beumeugabus. Kon na musalla nyang teubai biôk ipeubloe bak keudè nyan. Lôn hana péng Teungku kiban. Mita gapeuh panjoe culok keunan. Bak gapeuh hana lé jinoe Teungku kiban. Ija brôk nyang lam lamari nyan kon na, rhah beugèt, atô beugèt, peuduek musalla teungoh nyan. Meugeunyok cit. Teuta sujud nyan, teuta sujud nyan ngop muka tanyoe nyan. Mangat. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Geuh nyan. Igob jatah lé tanyoe siblah tapeuduek. Dub nan mangat inan. Tuwoe tabeudôh. Nyang bèk teungeut lagèe nyan. Beudôh di lom. Mangat lagèe nyan. Teumpat seumayang tanyoe indah lagak, beulagak. Tapi meunyoe taseumayang teumpat asai kana, nyamok imeudoda inan, nyan hana lé, hana lé. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Nyang ipo nyamok, nyang ipo nyamok. Dia mata cakap nyamok. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kapreh lé kuseumayang, kapreh lé kuseumayang, kuhampeh ka mandum, kupoh kalon tu kalon. Nyan nyamok até dia. Jadi kiban secara beunyaman teumpat seumayang. Untuk kenyamanan batin ini sebenarnya pengaruh juga dengan keluarga. Bèk teuga dak mupake. Sebab itanyoe bang, meunyoe teukeudi tanyoe lheueh mupake ngon inong tajak seumayang, hana mangat seumayang tanyoe. Ujoe tes seumayang pati. Tanyoe lheueh mupake ngon inong, meunak tajak, teubiet dak seumayang. Nyan igob lam niet lam takbiratul ihram, itamong keunan kasad, ta'arad dan ta'yin. Itanyoe meunyoe lheueh pake kon kasad, ta'arad, ta'yin itu pun itamong. Wajah nini pelet itamong keunan. Mak jih lom, itanyoe. Hei, maka jih kon ibu-ibu, kakak-kakak, abang-abang, usahakan jangan terlalu sering mupake. Ha, meunan. Jadi kiban cara bèk tamupake lam keluarga Teungku? Tengok apa sebab tanyoe mupake. Nyan sebab nyan bèk na bak tanyoe. Ya, contoh. Biasanya sebab mupake lam rumoh tangga nyoe kakak dua, yang paling besar itu dua sebenarnya. Dua. Pertama, ureueng beulanja. Nyoe bak beulanja item pake gob. Inong peureulèe péng 100 siuroe. Itanyoe agam lakoe tajok 20, mah han sép han tinju babah inong. Tinju babah, lagèe babah long. Coba. Dah, wajar, wajar, han sép. Nyang biasa lagèe nyan. Ya kan? Jadi, mana lagèe nyoe? Tanyoe lakoe nyoe mita. Mita keureuja. Makanya adik-adik lôn nyang muda-muda, dek, persiapkan diri kalian untuk menjadi suami yang baik, yang bisa nanti, yaitu menunaikan kewajiban nafkah zahir kepada istri kalian. Bèk lalè, bèk lalè. Mita keureuja. Pak, mita keureuja. Ma pat lôn mita Teungku? Ma pat kutupat na gampông lôn inoe. Mita lah lagèe tanyoe inoe, nyoe ka iteubiet méuh tanyoe jinoe. Jak meuindang. Nyang na bak drin, kumiet bak drin. Lagèe nyan nyang na, pokok nyang na keureuja, keureuja. Keureuja ju, keureuja ju. Ka lheueh kumita keureuja i Tangse jinoe Teungku, trok u Gumpang ka lheueh kumita, tapi hana teumé keureuja kiban Teungku. Geuh nyoe dek, hana mandum tanyoe nyang tinggai di Tangse inoe, hana mandum tanyoe nyang tinggai di Kabupaten Pidie nyoe, raseuki tanyoe inoe i Pidie. Geupeuduek lé Allah Taala. Boleh jadi di Banda Aceh, boleh jadi di Pidie Jaya, boleh jadi di Aceh Timu, di Aceh Selatan. Kadang boleh jadi raseuki tanyoe geupeuduek lé Allah Taala di Malaysia. Meunyoe inoe tamita hana, berarti tamita pat laén. Itanyoe seubeutôi jih dek kon tamita raseuki, bang. Tapi peucit tamita teumpat geupeuduek raseuki tanyoe lé Allah Taala. Raseuki nyoe hana payah mita, cit ka na. Tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Tinggai cok. Man cara cok tu. Na ngon beku. Na ngon ceumatok. Nyan cara cok. Nurot carông-carông tanyoe. Lagèe nyan. Jadi, hana mandum raseuki tanyoe inoe. Makajih meunyoe na gob peugah lagèe nyoe, "Aceh nyoe kaya, Teungku." Beutôi. Tapi hana mandum ureueng Aceh kaya. Itu sudah barang tentu pasti. Sebab hana mandum ureueng nyang tinggai lam nanggroe nyang kaya musti kaya. Nyoe ka sunnatullah lagèe nyoe. Hana musti ureueng nyang tinggai dalam negeri yang, apa namanya itu, jaya, musti dia itu akan senang semuanya. Tidak. Iji na nyang kaya, na nyang gasien, na nyang ubit, na nyang rayeuk. Cit ka lagèe nyan. Inoe bakalon. Di Aceh Timu teubiet minyeuk. Aceh Utara na gas. Tanyoe inoe meuh. Kemudian di Aceh Barat, di Aceh Barat sana itu keluar peue nan ya, batu bara, nikel. Kamoe Aceh Selatan itu biet nikel dan emas. Ya kan? Peue mandum raseuki tanyoe inan han. Tanyoe beusadar nyoe teuntang raseuki. Jadi awak Aceh Timu, peue mandum awak Aceh Timu nyan meuteumé minyeuk? Han, antri cit. Igob bai itôb pipa kan pap itôb, itu biet minyeuk hana payah seudot. Muntah minyeuk watèe. Nyan raseuki nan. Meunyoe tanyoe kon raseuki nan, tajak tôb ma pipa tanyoe bak binéh nyan. Ulupup, kon minyeuk, angén itu biet. Taseudot, kadang hana ék, taseudot, leuhop ék. Sebab kon inan raseuki tanyoe. Mita pat laén. Lagèe nyan jih. Lagèe nyan di Aceh Utara na gas, peue mandum awak Aceh Utara nyan meurumpok gas. Han, payah antri cit gas lagèe kilo. Kamoe idéh jinoe na meuh, peue mandum aneuk-aneuk muda idéh meuteumé meuh. Han, mantong ramé meupayek-payek gohlom meukawen hana umpak meuh idéh. Nyoe meuh jinoe meuhai. Beutôi. Makna jih kon inan raseuki tanyoe mita pat laén. Kayaknya abang-abang, mita bang, beurangkat. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit. I kamoe suami kalian, kami suami kalian. Wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Nyoe musti digaris bawahi. Bèk enteuk ka takeureuja lagèe nyoe lakoe, inong ka pasti na di dapoe kon. Kamoe nyoe wajéb mita, tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé nyoe hak prerogatif daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kon kareuna yakin kamoe keureuja le meuteumé raseuki. Kon kareuna kamoe éh-éh di rumoh hana raseuki. Raseuki nyoe hak prerogatif daripada Allah. Meunan, padit ramé ureueng nyang yakin meukeureuja kakak abang dari peungalaman kita dari dulu. Tanyoe kadang-kadang lakoe tanyoe dari dilèe keureuja tapi udép tanyoe mantong lagèe-lagèe biasa. Tapi muncul anak-anak kita yang baru-baru besar sekarang, moto iék, dua goe teumeken, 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 ka iék moto, dua goe jak keudéh jak keunoe ka iék moto laén. Kon lagèe nyan, raseuki nyoe geuatô lé Allah Taala. Hei, sapo? Makajih bèk awak nyoe paksa kamoe nyoe beuna raseuki. Awak nyoe jeuet yue kamoe keureuja, tapi bèk paksa beuna raseuki. Ketika kalian marah kepada kami, ketika kamoe keureuja hana meuteumé raseuki, maka ketika itu sama artinya kalian sedang marah dan protes kepada Allah Subhanahu wa Taala. Makajih jinoe kiban cit jalan keuluar Teungku, watèe lakoe jak keureuja tanyoe tinggai doa. Doa. Lakoe tanyoe jak meuindang, hana jimeuindang inoe, jak meuindang keudéh u Geumpang. Tanyoe doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang ka iteubiet jak meuindang, ya Allah. Mudah keu raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah keu raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah keu raseuki lakoe lôn, ya Allah, mudah keu raseuki, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn." Iwoe lakoe tanyoe. Dua malam jak meuindang iwoe. Na raseuki bang, indang soh iwoe. Hana. Oh. Jameun balek lom teupot enteuk. Jeuet, jak lam lakoe tanyoe. 3 minggu tanyoe hidup likot meudoa. Allah ya Tuhanku, mudah raseuki lakoe lôn, mudah raseuki lakoe lôn. Teungoh-teungoh malam tabeudoa. Kadang-kadang aneuk tanyoe ka jeungeuk keu tanyoe. Nyan sabe mak lakée ka iem kah, ka éh ju. Na raseuki lakoe lôn, na raseuki lakoe lôn, ya Allah, na raseuki lakoe lôn. 3 minggu, woe lakoe tanyoe. Kiban bang, teu utang makan idéh. Ma hana kah meudoa keu lôn, kheun lé lakoe tanyoe. Tanyoe pun taseuôt na, rab maté ku meudoa. Nyoe kon lagée nyan biasa. Lheueh pajan keu nyang karab maté barô 15 uroe. Nabi Adam teuingat tanyoe kakak, Nabi Ibrahim teuingat tanyoe padit thon geumeudoa bak Allah untuk geulakée sidroe aneuk. Seorang Nabi Allah, kekasih Allah, Khalilullah gelar beliau, orang yang paling dekat dengan Allah. Ketika geulakée sidroe aneuk bernama Ismail ketika itu, berapa tahun beliau berdoa, ingat kita? 30 thon kakak, rab 30 thon geumeudoa. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Thon nyoe ngon doa nyang geumeudoa tiep uroe, tiep uroe. Thon keudua lagée nyan. 10 thon hana geujok. Adakah berubah nuansa doanya? Tidak. 20 thon ka geumeudoa ngon doa nyoe, na mubah cara geumeudoa? Han, mantong lagée biasa. 30 thon baru dikabulkan doa. Itanyoe 15 uroe ka meulaén doa nyoe. Ngon Tuhanku mudah raseuki lakoe lôn ya Allah, mudah raseuki lôn ya Allah, mudah raseuki lakoe lôn ya Allah, mudah raseuki lôn ya Allah, awak beng teuh ilom lôn ya Allah, nyoe meunyoe lagée nyoe hana mudah raseuki ya Allah, nyoe hana kuseumayang lé. Ah, ancam Tuhan lom dibandeng nyan. Tapi ki tanyoe nyoe hana seumayang, tanyoe Tuhan piôh jih keu Tuhan, bak awai lom. Tapi ki tanyoe Tuhan peureulée tak keu seumayang tanyoe, han. Maka tanyoe nyoe peureulée peue? Doa mantong. Doa mantong. Bék taprotes-protes. Sebab lagée nyoe kakak ibu, hubungan tanyoe ngon Allah nyoe kon lagée hubungan aneuk ngon ayah. Kon lagée hubungan inong ngon lakoe. Kon lagée hubungan bawahan dengan atasannya. Bukan seperti hubungan guru dengan muridnya. Hubungan tanyoe ngon Allah, yaitu abdun dengan rabbun, makhluk dengan khalik. Hamba ngon Tuhan. Maka ipeue nyang talakée nyan kakak ibu tuan bandum, bék tapike peue nyang talakée nyan beutapaksa lagée keumauan tanyoe, hai tem. Bék tapaksa lagée keumauan tanyoe. Nyan makna nyang ureuëng paksa-paksa nyan. Paksa lagée keumauan droe. Hai tem. Jadi kiban cit teungku, tanyoe lakée, nyang jok adalah Allah. Teurimong dong. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe dua. Yang pertama, husnuzan, yang kedua, ridha. Itu aja. Allah, aku mudah raseuki lakoe lôn, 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 mudah raseuki lakoe lôn. Hana cit mudah. Beuhusnudzan nyoe keu Tuhan. Mungkin hana geupeumudah raseuki lakoe lôn jinoe. Allah geuteupeue meunyoe mudah raseuki paki untông lôn kadang ukeue. Soe teupeue kadang kakak, meunyoe mudah raseuki lakoe tanyoe, jak meuindang keudeh u gumpang bamai atau inoe jak meuindang, meuteumeung sigoe indang siôn meuh, siôn atau sikilo iteumé, i meukawen saboh teuk jeuet. Ha, peue cit? Allah geuteupeue. Makajih hana geujok. Jadi kiban cit cara teungku doa ju, pajan watée geujok nyan ka nyang terbaik untuk tanyoe, nyan keuinan watée nyan geujok lé Allah Taala. Doa, doa ju. Husnuzan kita kepada Allah. Yang kedua ridha. Makna ridha inoe dek kon makna jih hana tausaha. Keureuja, keureuja ju, pi ridha. Meunyoe geujok sakét, mubat. Peunyakét nyang kana tanyoe ridha, tateurimong. Meuninggai lakoe, mo. Meuninggai tateurimong. Lagée nyan, bék taprotes Tuhan. Allah ya Tuhanku, meuninggai lakoe tanyoe. Mo cit mo. Ét noe jodoh ngon lakoe lôn, ya Allah, beulapang kubu lakoe lôn, ya Allah, beulapang kubu lakoe lôn, ya Allah. Mo cit, Nabi mantong geumo cit watée meuninggai Siti Khadijah. Hana taprotes Tuhan, sabab na nyang meuprotes Tuhan lagée nyoe. Lakoe meuninggai, mo, tapi dalam mo nyan até laén. Ya Allah, Tuhanku, pakon keu lakoe lôn, ya Allah, pakon keu lakoe lôn, bagaih that meuninggai, ya Allah, muda that mantong, padahai lakoe makcik jih ka treb that sakét, pakon hana peulewat jih ilée, ya Allah, baru neucok lakoe. Nyoe hana teurimong deungon keuteuntuan Allah. Watée meuubat sakét, watée sakét meuubat. Tanyoe seusak. Lagée nyan. Ha. Keu lé aneuk tanyoe, tajak puskesmas ya. Lagée nyan. Keu jeuet han jak ya. Reda, reda. Nyang kon reda, nyang keu meumaté. Adi reda kiban cit jak meuubat. Tateupeue bak gob lakoe tanyoe icok lé gob. Jak seutôt. Kak, lôn kalon bang iwoe keudeh kak, u Pulo Sunong. Bak rumoh jandée. Lé kai meukawen bang inan, tanyoe inoe, jak seutôt. Seutôt keudeh, cok lakoe puwoe. Peugah bak lakoe nyoe beugét-gét peuingat, kadang kamoe tuwoe kamoe woe. Di kamoe item cit tuwoe sigoe-goe. Peulom tamong u dalam keunoe jiôh. Peugah bak lakoe nyoe, bang. Rumoh tanyoe kon inoe. Rumoh tanyoe ideh di. Inoe. Ya Allah, bang. Inang keu ingat lakoe tanyoe. Uma tuwoe lôn. Keudua ju. Tuwoe. Trok keunoe eunteuk barô pusing. Lagée nyan jih bék ideh. Trok keunoe barô pulik ulée-ulée. Lagée nyan. Adi bék dari inoe. Dah ya. Adi ridha dengan keputusan Allah. Ridha dengan keputusan Allah. Makanya ibu-ibu peue mantong lakoe tanyoe, bék beubandeng-bandeng lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Sabab lagée nyoe, raseuki nyoe hana teuntée geujok lé Allah Taala. Boleh jadi tujuan tanyoe beda ngon tujuan Allah. Boleh jadi tujuan tanyoe ngon tujuan Allah nyoe sama, tapi jalan berbeda. Contoh, nyoe contoh cerita. Jinoe kon nyang mangat tanyoe jinoe, yak meuh tahayak. Kon nyang mangat. Mudah raseuki tanyoe lagée, kadang keuneuk geujok lagée nyoe beda. Abah hana jadi satu mé. Tetang. Itu kan kapal setengah 12 kan. Dulu, dulu. Nyoe tapeuleubeh jeuet boh janji dah setengah 12 nyoe tapeuleubeh jeuet. Dah hana jeuet pih kupeuleubeh. Deka na sidroe teungku awai di dayah seumeubeuet. Ka treb nyang seumeubeuet di dayah, tapi gobnyan hana ganteng, hana ganteng. Kamu, nyang kamu mu, gohlom kawin lom. Hana ganteng. Meunyoe bahasa laén hana ganteng. Nga bruk, bruk. Cit hana lagak. Iju, uk cot-cot lagée nyan, uk keuribu lagée nyan. Kok hana sotem. Teungoh geuseumeubeuet, teungoh geuseumeubeuet. Teungoh geuseumeubeuet. Jadi aneuk murit nyang geupeubeuet nyan inong. Keubeutulan lam kawan nyan na sidroe aneuk murit santriwati cantiknya luar biasa. Pemecah rekor. Lagée cit lagak putéh. Nan i Fatimah. Lagée nyan. Watée seumeubeuet teungku nyoe nangka nyoe hantom nyoe uroe nyoe ka laén. Di kalon Fatimah dalam kitab Fatimah tu. Nyoe Fatimah untông. Iploh lé, ipinah lé, ipinah, iteupeue sadari. Ya Allah, ya Tuhanku, neujaga lôn, ya Allah, hana mungkin lôn ngon Fatimah, hana mungkin item, ya Allah, hana mungkin item. Jih lagak, ya Allah, lôn hana lagak, ya Allah. Kalau lagée nyan, gurée-gurée laén nyan cit ikalon. Kon rebutan. Di kaki. Teup ju kitab woe, woe bilék. Trok lam bilék nyan cit deuh. Kheun di Teungku, "Ya Allah, Tuhanku, meukarat lôn kiban cara lagèe nyoe, ya Allah." Bak rak-rak kitab nyan deuh, Fatimah. Kira jih meunyoe ka iduek rasa cinta, sulit untuk dilupakan. Wajarlah Qais gila karena tak menemukan cinta sejatinya, yaitu Laila. Pungo Qais. Qais nyang ka ibu ngon ban bandum cintanya kepada Laila hana meucéh kalon Laila ka jeuet. Hana payah pajoh bu cok uroe lé nyan. Gila si Qais ini. Gila pungo. Puléh Qais pat di Ka'bah bawa Qais untuk pergi berhaji. Puléh. Keu salah saboh daripada fadilah kalon Ka'bah puléh pungo. Tapi ingat, meunyoe na aneuk tanyoe pungo, bèk reuncana mè keudéh. Hana lewat. Ai tak peusiblah trok keudéh. Sabab nyoe idéh cit toe, jijak ngon umtèe. Nyoe pesawat gimana jak? Dah. Qais itu kan begitu cinta kepada Laila. Pernah Qais itu merangkai kata-kata ketika itu jok bak Laila. Laila, orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah seorang pengemis harta. Tapi yang paling miskin di dunia ini adalah seorang pencinta yang tak punya. Tap di WA bak Laila. Geuhnyan di WA. Laila pih carông jih. Yang di dunia ini bukanlah ketika tubuh dengan luka. Yang paling sakit adalah ketika hati tapi tak ditakdirkan untuk bersama. Kirém bak Qais. Eh, Qais. Amazing. Pungo Qais. Teungku lagèe nyoe cit. Hak ék geuteun lé lé teungku nyoe, hak ék teun lé lé teungku nyoe, hana ituho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk kai peumalèe tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe brok, tijih lagak, ada tapeugah bak ngon ipeukém. Lôn galak keu si nyan kiban cara jih. Ikah galak, meu lôn galak cit, ikeu lé ngon. Maho tanyoe. Kan lagèe nyan, model-model kah hana beukakarak lé, kana Adik hana geutuho curhat, meugeucurhat teuk bak abu, abu pimpinan. Bak abu langsong geucurhat. Mabu, salam. Piôh gét. Oh, takeuneuk kheun keu lé abu. Hana bisa lôn kheun jinoe abu, sabab ramé that ureueng mantong. Ka mulai meurahsia maka. Nyoe cit rahsia abu. Ka jeuet enteuk ka balek lom. Woe balek ka hana lé ureueng watèe nyan, piôh duek bak abu. Karena abu nyoe hana geupeuputoh masalah, hana geupeuputoh seumangat daripada muridnya. Ingin kau sampaikan, Abu, lôn keuneuk tuka peundapat ngon Abu nyoe sép bak Abu, bèk Abu peugah bak Umi malèe lôn. Hai kuteun lé cit oh, maka kupeugah bak Abu nyoe nangka nyoe kupeuteun-peuteun. Ilôn Abu kon seulama padit uroe nyoe Abu dihantui oleh bayangan Fatimah. Oh, jadi kuwoe bilék jih deuh, lam kama manoe jih deuh, kemudian teuk kupeuduek deuh, lam kanot jih deuh, teuk kupaju jih deuh, Abu meukarat that lôn Abu Taala bèk deuh makin trang aju. Abu, Abu, nak galak keu Fatimah. Ujoe meutuwah. Abu, ék mungken lôn jodoh Fatimah, Abu? Abu kalon muka lôn, Abu kalon lagèe langèt ngon bumoe, Abu. Abu, peue geujaweueb lé Abu watèe nyan? Maka ini dek, ini dek untuk semangat nyang kira-kira tanyoe galak keu inoe nyang paleng lagak. Kheun lé Abu nyan watèe nyan. Teungku, tak ada yang tak mungkin kalau Allah berkehendak. Satu anak pejabat, nak satu di kolong jembatan, kalau jodoh pasti di pelaminan mereka berjumpa. Oh, lakèe seudeukah meutuwah, nyang sidroe tinggai lam kantô, meunyoe nyan jodoh neuk pasti geupeumeurumpok lé Allah Taala lam kama. Gunong garam di laut dalam tempur. Asam laôt mungkin meurumpok lé Allah supaya lagèe nyan. Mungkin Abu, di cara jih. Rumoh kawoe ubi dari jinoe kah tahajud ma setahun. Piton kah ke bak Fatimah itu. Kemudian bèk tuwoe cit kajak silaturahmi. Kajak meuturi ngon keuluwarga. Singoh watèe keuneuk jak lamar, singoh awaknyan ka lagèe nyan Abu. Nyoe bèk Abu peugah-peugah bak gob. Tenang. Nyoe lôn peubuet malam, mulai malam nyoe, Bu. Agèt. Malam nyoe ditahajud. Singoh-singoh di tahajud lusa. Doa bak Allah. Doa jih agak laén ngon doa gob laén. Ai dipaksa doa. Ibu ut mata dak. Tanyoe meunyoe tak peureulèe manyang jih. Tak peureulèe geuh nyoe, peureulèe geuh nyoe. Sampai aju. Ya Tuhanku, neupeujodoh Fatimah nyang ngon lôn, ya Allah. Neupeujodoh Fatimah nyang ngon lôn, ya Allah. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neupeujodoh laju jih ngon lôn, ya Allah. Kalaulah seandai jih Fatimah nyan, ya Allah, kana jodoh, neupeumaté jodoh, neupeujodoh jih ngon lôn. Neupeubateue ngon jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Tapi kalau seandainya, ya Allah, memang Fatimah nyan kon neutakdirkan untuk lôn, ya Allah, lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, neuubah takdir, neupeutakdir jih ngon lôn, ya Allah. Nyang keu nyan doa tiep malam. Jadi uroe jak bak rumoh Fatimah. Ternyata Fatimah itu anak yatim. Ayah meninggai, ka meninggai. Udah 4 tahun ayahnya meninggal, ibunya menjanda. Nan mak é Julaiha. Watèe geujak, ya, watèe geujak teungku nyang keunan jak meuturi ngon syedara, jak meuturi ngon keuluwarga. "Assalamualaikum," kheun. "Waalaikumsalam," kheun lé mak. "Piôh gèt." Ka, duek tamong. Meuturi. "Apakah benar, Bu, ini rumahnya adik, Adinda Fatimah?" "Beutôi." "Teungku dari pat?" "Lôn dari dayah, Bu. Lôn gurèe daripada Adinda Fatimah. Lôn nyang seumeubeuet jih sabe uroe malam." "Oh, alhamdulillah, tatem jak keunoe neuk, Teungku." "Ya, Bu." "Ibu nyoe?" "Lôn mak Fatimah." "Ayah Fatimah ho cit, Bu?" Meutukui mak Fatimah watèe nyan. "Ayah Fatimah ka 4 thon ka geutinggai kamoe, meuninggai. Lakèe meu'ah, Teungku." "Lôn lakèe meu'ah, Bu, Makcik, ka lôn tinggong peurasaan Makcik." "Hana peue-peue, Teungku. Lôn keunoe, Makcik, jak meuturi mantong, jak silaturahmi." "Gèt. Lakèe idin, woe. Buleuen ukeue balek lom. Woe, buleuen ukeue balek lom." Ka sabe-sabe, ka sabe-sabe. Berarti ka akrab watèe nyan antara keluarga Fatimah, termasuk mak Fatimah ngon teungku nyoe bunoe. Ka? Ka sithon. Ka sithon. Tahajud. Geubeudôh teungku nyoe jak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Ka sithon, Abu?" "Ka lheueh." "Ka? Kutahajud tiep malam kumeudoa supaya Fatimah beujeuet keu jodoh lôn. Jadi jinoe peue lom, Abu, langkah selanjutnya nyang lôn peubuet?" "Oh," kheun lé Abu geuh nyoe. "Singoh beungoh nyoe singoh Jumat. Singoh Jumat, itu hari Allah pertemukan antara Adam dan Hawa. Nyan lagak, meunyoe ka lheueh gata tameudoa bak Allah Taala, ka lheueh tapeubuet lagèe nyang lôn peugah, singoh beungoh jak lamar ju Fatimah. Singoh ju, singoh bèk lamar ju. Tapi kajak singoh beungoh, bèk teulat, bèk lewat daripada poh 7. Sabab watèe jak meulamar singoh beungoh, nyan poh 6 keu poh 7, nyan watèe langkah nyang paleng gèt, dinamakan dengan waktu istijabah dalam cinta." Ye, nyan Abu. Nyan langkah. Nyan meunyoe kajak poh 6 keu poh 7, nyan langkah kaméng rimueng preh. Kora siki. Meunyoe kajak lewat poh 7, nyan langkah rimueng meubalek. Langkah rimueng kaméng preh, poh 6. Meunyoe kajak lewat poh 7, langkah kaméng rimueng preh, maté. Ka jeuet, beurangkat. Singoh beungoh nyan beurangkat poh 5.30. Poh 6 beurangkat, poh 5.30 trok rumoh Fatimah. Geutok pintoe. Keubeutulan pada waktu itu libur di dayah. Fatimah ka woe cit. Ha. Trok keunan geutok pintoe. Poh 6.30 jak meujamé, mana buet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé mak Fatimah. Buka pintoe. "Oh, Teungku." "Piôh, Teungku." "Gèt." "Ka lheueh jak kupi?" "Gohlom." "Lontong ék?" "Ék." Cit gohlom keunong sapeue lom, meunyoe hana keunong sapeue, piôh rukok kok hana paih sagai. Di ka keuh buet lontong, buet jih, buet nyoe ka lheueh pajoh-pajoh ban bandum. Keumudian tanyong lé teungku nyoe, "Fatimah mana, Dinda Fatimah mana, Bu?" "Oh, ka iteubiet ngon-ngon bunoe. Mungkin jalan-jalan pagi, mungkin." "Ai, jak-jak beungoh cit jih." Inangon. Alhamdulillah. Nyoe lagèe nyoe, Bu. Tujuan lôn trok keunoe beungoh-beungoh lagèe nyoe, Bu. Sebenarnya Tujuan saya ini malu lôn utarakan, tapi lôn ujoe ibu. Mudah-mudahan ibu teurimong. Tapi meunyoe hana bisa ibu terima, ibu makcik teurimong, mudah-mudahan makcik paksa lah, beujeuet makcik teurimong lagée nyan. Jadi peue tujuan gata, Teungku? Jinoe makcik. Lôn ka meuturi ngon keuluwarga makcik. Keudatangan lôn keunoe makcik, pertama untuk sambung silaturahmi, yang kedua makcik, ulôn ingin meminang Adinda Fatimah untuk menjadi istriku. Meumeutukui teuk makcik ah. Geumo. Mana taduek ngon janda imo, ma mangat asoe dia. Nyang ureueng tan di rumoh. Dak tanyoe teungku dak meupikiran cit tanyoe, nyoe peupike salah tanyoe. Kheun lé teungku nyan, "Makcik, pakon makcik imo makcik?" Kheun lé teungku nyan, "Teungku, keupeue teuma aneuk lôn teujak lamar, Teungku?" "Meukiban cit makcik, pakon hana lôn mantong?" Kheun lé makcik nyan. Teukeupak teungku. "Mak," kheun lé teungku nyan, "Makcik, ilôn galak keu Fatimah, kon keu makcik." Ikheun malée makcik nyan, "Ilôn galak keu teungku," kheun lé. "Makcik, ka sithon makcik lôn meudoa bak Allah Taala agar Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn, makcik. Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn." Kheun malée makcik nyan, "Dari thon nyang ka likot teungku phon jak keunoe teungku, lôn meudoa bak Allah Taala dak jeuet teungku nyan beujeuet keu jodoh lôn." Kira jih na prang doa di ateueh. Antara doa teungku ngon doa mak Fatimah. Berarti teungku lakée beujodoh ngon Fatimah, mak Fatimah lakée beujodoh ngon teungku. Mako hancô deh bateue deh. Nyoe meunyoe na proposal pada lagée nyoe, hancô dah Fatimah ngau. Ada peperangan doa ketika itu di atas. Mak, teungku ka hana mangat lé até. Allah ya Tuhanku, tak mita meuneuk tumpok mak ya Allah. Peugah lé Zulaiha, "Teungku, ka jeuet ngon lôn ju teungku. Nyoe keudatangan teungku uroe nyoe teungku kon hana jiteupeue lé Fatimah. Meunyoe hana jiteupeue lé Fatimah hana peue-peue. Nyoe kon hana jiteupeue lé Fatimah gata trok keunoe jak lamar Fatimah. Jadi balek dong biôk jak lamar lôn," lagée nyan. Kheun lé teungku nyan, "Lagée nyoe makcik, lôn kuwoe ilée. Enteuk kupakat-pakat ilée rumoh. Sebab tujuan lôn makcik Fatimah kon makcik," lagée nyan. Enteuk beda planning laén lom, pakai plan laén peugah. "Nyoe lôn woe ilée makcik, tapi hana bisa lôn jaweueb jinoe. Berarti na watée-watée laén lôn jaweueb makcik, jeuet?" "Jeuet." Lakée idin teungku nyang that-that aki. Teubiet. Trok bak pintoe ihôi lom lé Julaiha. "Teungku." "Nyoe makcik." "Saya tunggu jawabanmu ya Teungku." Hana meutu'oh start Honda lé pi teungku. Meutu'oh start Honda. Tarék gas lé teungku iwoe. Ya Allah, di até lam até teungku nyang watée nyan até woe hancô dah. Musibah raya panyang ya Allah. Tapi watée geuwoe nyan kakak ibu kan, kon geuwoe rumoh, bak abu, bak abu langsong. Sebab nyan salah abu. Nyoe cit abu po buet. Belok bak abu, trok keunan pesantren, tumpang Honda, plung, trok bak kama abu. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum, Abu." Abu teukeujot, "Kon salam, pakon kah?" "Musibah, Abu." "Musibah peue?" "Tamong ilée." Tamong, mé bak teumpat abu. Duek nan. "Musibah, Abu, musibah, Abu, musibah." "Pakon?" "Nyang lagée abu yue, Abu, meunoe kujak ju poh 6, Abu. Watée istijabah cinta watée nyan, Abu. Watée trok keudeh, Abu, Fatimah hana di rumoh, lôn lamar Fatimah bak mak Fatimah. Kira mak Fatimah galak keu lôn, Abu." Abu ka geutukui. Oke. Kheun lé abu, "Man, meunyoe ka galak mak jih, pane musibah?" "Nyang keu nyan musibah, Abu. Lôn galak keu aneuk gobnyan, tapi mak gobnyan." Geutanyoe neuk, jangan kau putuskan satu masalah itu sebelum kau mengadu kepada Tuhan, nak. Di kiban langkah seulanjut jih, Abu? Nyoe kawoe ju keudeh u rumoh ilée, nyoe sabab nyoe teungoh pri atau kawoe u bilék, kah istikharah ilée meu-15 uroe, tamah 15 uroe teuk untuk rajah. Gét, Abu. Beudoa-doa keu lôn, Abu, dak jeuet bék ngon mak, ya, Abu. Jeuet. Tadi angkat. Mulai sekarang. 15 uroe istikharah, pagi itu berangkat lagi dia. kepada Abu. Kiban, Abu, ka lôn istikharah, Abu, 15 uroe, Abu, lagée Abu yue. Jadi kiban kesimpulan, ka lheueh kupikir-pikir, Abu, ka lheueh kumeudoa-doa bak Allah Taala, dan kemudian kupikir halôh-halôh, Abu, ngon até, ngon perasaan, Abu, ngon akai juga demikian. Jadi ka lheueh kutimang-timang, Abu, daripada hana meuteumé sagai ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Sebab lôn kalon-kalon mak jih rak-rak sama cit ngon Fatimah, Abu. Lagak cit mak jih mantong. Memang ka jeuet ngon nyan? Ka jeuet, Abu. Ka beutôi? Beutôi jeuet, Abu. Kalau ka jeuet kah ngon nyan, Abu yang datang melamar Ibunda Fatimah. Alhamdulillah, makasih, Abu. Gét. Pajan dek lamar? Nyoe jih uroe nyoe ju, Abu. Hana hék lôn istikharah lé lagée nyan. Balek lé pikeran lôn. Ka jeuet jak lamar. Ketika jak lamar nyan, seunang até Bu Julaiha watée nyan. Hana itu'oh-tu'oh peugét jilbab iputéh-putéh lé Julaiha jak lamar, ya kan. Lam até Julaiha, "Alhamdulillah, ya Allah, Kau terima doa hamba-Mu, ya Allah. Sekian tahun sudah ku berdoa. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah." Fatimah hana geuteupeue. Padahai trok awai cit keuneuk jak lamar Fatimah. Nah, keu-keu lé mak Fatimah. Nyoe gura cit mak lagée nyoe. Ayu cit tanyoe. Jatah keu aneuk icok mak. Adik ka keu? Ka tunangan. Tunangan cit tunangan. Setahun tunangan. Jadi teungku bunoe jak meulapor-lapor bak Abu Sabit. Nyoe neuk tapeugot acara beurayeuk kah kali nyoe. Abu yang bantu. Insya Allah. Undangan nanti Abu yang akan sebarkan. Insya Allah. Ikah teurimong beureh dong meutuwah. Ka peusiap péng dong biu. Bèk mandum bak Abu hana mangat sagai. Nga geuh nyan. Ka jeuet Abu, alhamdulillah Abu, gét. Di planning lah acara ketika itu di dayah, luar biasa besarnya. Dan diundang dayah-dayah yang lain sekabupaten ketika itu. Sebab Abu hana yakin keu nyang geuteumé meukawen, teungku nyoe. Cit laén biu. Cit hana yakin keu nyan. Alhamdulillah nyoe meuteumé meukawen dak ngon janda pih hana masalah. Ka jeuet. Peugot. 2 buleuen menjelang pernikahan, undangan sudah tersebar. Kemudian mak Fatimah pih hana tanggong-tanggong, janda kaya sebab. Nyan pih hana tanggong-tanggong. Catering, catering, pesan catering, pesan untuk berapa ribu, 4.000, 5.000 tamu. Teratak-teratak, 10 hari ketika itu ingin acara, teratak sudah mulai pasang, dihias sudah mulai hias, kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan ban bandum, 5 uroe teuk keuneuk acara, ngon izin Allah meulinggai Julaiha. Ila angén. Terlalu seunang, terlalu bangga, terlalu seunang até Julaiha, le that ipajoh bu, ila angén. Maté, meuninggai. Meuninggai. Bukan meuninggai. Adi linto hana geuteupeue nyoe ka meuninggai. Adi malam nyan cok keusimpulan ibu bapak beungoh singoh peukubu ju hana peugah-peugah bak linto. Peukubu ju, kemudian le peukubu peutalkin selesai semuanya sore itu. Ha, leuh-leuh, duek wali-wali Fatimah, duek wali-wali Fatimah. Nyoe kiban tanyoe. Apakah kita biarkan pesta bahagia menjadi pesta duka? Ataukah bandua tapeutamong keunoe? Nyoe undangan jamé, ka taseubar. Hana mungkin tajak ulang lé narit bak awaknyan hana jadi acara. Nyang acara musti teutap tapeujak. Jadi ketika trok awaknyan keunoe singoh dara barô tan kiban cara? Seuôt lam kawan wali watée nyan Fatimah, wali Fatimah watée nyan. Seuôt lam kawan. Lagée nyoe mantong. Nyoe mak Fatimah hana lé, nyang na tinggai Fatimah gantoe ngon Fatimah. Cuba tanyong bak Fatimah, ujoe tanyong bak Fatimah, item peuhan. Akui, "Hoi Fatimah, duek inan." Fatimah meunangis. Mak ban meuninggai. "Fatimah, na lôn tuan," kheun lé Fatimah. Inoe keuh mangat tapeusiblah aneuk beuet nyang keu inan. "Na lôn tuan. Sebenarnya nak tak layak kami menanyakan hal ini kepadamu nak, tapi nyoe uroe nyoe tergantung bak gata meutuah. Meunyoe keuneuk rugoe kamoe tanyoe uroe nyoe tergantung bak kah, meunyoe keuneuk laba tergantung bak kah, meunyoe keuneuk gét keuluwarga tanyoe tergantung bak kah, meunyoe teukeudi hana gét keuluwarga tanyoe ukeue bak gob juga tergantung kepada jawabanmu nak. Meunyoe teukeudi jeuet bak kah, insya Allah ngon jawaban jeuet bak kah biôk nyan seulamat tanyoe ban saboh keuluwarga. Meunyoe hana jeuet bak kah, nyan hana jeuet kah peugah, anco tanyoe lam keuluwarga." Teuma tapeutimang jamé singoh. Jinoe mak kah hana lé. Jadi jih calon ayah kah hana jiteupeue lom. Jih calon ayah kah. Calon. Gulée meukawen ngon mak kah. Kiban jeuet bak kah calon ayah kah beujeuet keu calon lakoe kah? Kheun lé Fatimah. Kiban kheun awak nyoe mantong, meunyoe jeuet bak wali-wali bandum jeuet cit bak lôn, ikheun. Alhamdulillah. Telepon linto. Telepon ngon WA tan, jak kumiet drin garai. Hana jaringan. Telepon, telepon biasa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ku linto, nyoe. Teungku lakée meuáh teulat meubite. Seubeutôi nyoe musibah Teungku. Julaiha telah meninggal dunia. Meugeumo teuk linto, imo bit-bit imo. Imo, imo bit-bit imo. Bit-bit imo. Sayang that keu Julaiha nyan. Ka mulai jatuh hati dia kepada Julaiha. Ka teubayang-bayang, ih. Pakon meuninggai keu kon? Ila angén beuklam. Lé kamoe pun seumuyueb. Allah, ya Tuhanku, gohlom meukawen, ya Allah, ka meuninggai, ya Allah. Hana jodoh lam donya nyoe kadang lôn keu lôn, ya Allah. Sambong lé awak nyoe bunoe. Teungku, tapi kamoe ka lheueh kamoe kocok keusimpulan. Keu geulantoe Julaiha, dara barô jih Fatimah sekarang. Ban geukheun Fatimah teuiem. Lagée panyöt teupeulon. Ikheun tiga. Alhamdulillah, ikheun. Makna peue? Inoe keu Teungku geupeugabong antara innalillah ngon alhamdulillah. Innalillah untuk mak ka meuninggai. Alhamdulillah, akhé jih Allah memberikan jodoh yang dia inginkan, yaitu Fatimah. Inoe keu kakak abang tuan ban bandum. Tujuan Teungku beujodoh ngon Fatimah, beumeukawen ngon Fatimah. Ternyata Allah itu juga tujuannya ingin menjodohkan Fatimah dengan Teungku. Cuman jalannya berbeda. Kalau Teungku jalan jih lurus lamar Fatimah. Tapi Allah membuat jalan supaya hambanya tak berkecil hati dengan Allah. Bandua doa geuteurimong lé Allah Taala watée nyan. Kalaulah seandainya Teungku nyoe hana saba, biôk mantong watée nyan hana saba, watée ikheun lé Julaiha, "Bék lé ngon Fatimah, ngon makcik mantong." Inan ikheun lé Teungku, "Meunyoe ngon makcik kujak woe jinoe." Akhé jih peue? Ngon Fatimah dia tak akan pernah dapat menikah. Tapi karena dia mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Taala, skenario yang telah dibikin oleh Allah Taala, redha dengan ketentuan Allah, maka bak watée nyan, ibu bapak tuan ban bandum, dia juga mendapatkan apa yang Allah janjikan kepadanya. Makanya, kakak, ibu-ibu, tuan bandum, adik-adik, ya kan? Boleh kita berencana, ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Maka oleh karena demikian, adik-adik, bang-abang tuan ban bandum, bék awak nyoe peubandeng raseuki lakoe tanyoe jinoe ngon keuadaan ureuëng laén. Boleh jadi rencana Allah ingin memberhasilkan kita, cuman caranya juga yang belum sampai kepada kita. Redha dengan cara yang apa Allah aturkan untuk kehidupan kita sekarang ini. Dah ya. Kemudian yang kedua, kakak ibu tuan ban bandum, 15 minit tu ka poh 12, hana peue takarat lé, leupie aju-aju. Leupie nyoe. Yang kedua, anco saboh rumoh tangga hana mangat até tanyoe lam rumoh tangga jeuet keu paké sampai lam seumayang hana mangat até tanyoe. Yang kedua adalah tak menerima kekurangan pasangannya. Lakoe hana teurimong kekurangan inong, inong hana teurimong kekurangan lakoe. Nyoe bék na lé bak tanyoe. Jangan cari yang sempurna, adék, han akan tateumé, sabab tanyoe hana sempurna. Makanya nyoe adik-adik, ibu-ibu, tuan ban bandum, nyang kana lakoe, teurimong tong jih nyan lakoe tanyoe. Hana peue mita-mita laén. Iya, apa abang lagée nyan cit, hana peukarat lé inong nyang laén. Ka jeuet nyan, sama cit. Sama. Inong lôn ijo, Teungku, nyang sijih putéh, Teungku. Awak nyan putéh nyan kon iboh beudak. Iboh beudak yoh goh iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe sibagai lakoe jih, ijo jih ngon inong tanyoe. Hana peukara. Sama jih. Lagak ngon hana lagak kon sama. Sama. Hana ureuëng lagak kon. Beda ngon ureuëng hana, hana, sama jih. Watée tamong lam kama maté lampu sama. Kon hana ureuëng lagak ateueh maté lampu hu mukai. Meucahaya mukai. Hana kon? Sama cit. Tapi hana peue takarat, tak sama. Brok, ngon hana brok, lagak, sama. Di lembu, sama mandum duit. Ibarat lagèe nyoe. Nyoe minta maaf ya. Nyoe untuk lôn peugah nyoe mantong. Nyoe. Nyoe ie Lasegar. Lôn boh lam plôk plastik saboh. Lôn boh dalam glah saboh. Eh, biet-biet ho ka? Ka teuhah nyoe. Gohlom tabuka ka teuhah nyoe. Ya. Taboh lam plastik saboh, taboh dalam cangki, dalam peue nan nyan, lam plôk plastik saboh, taboh lam glah saboh. Watèe tajieb lam plôk plastik ngon lam glah, watèe tajieb, sama nyoe peuhan. Lagèe nyoe keu inong, sama jih. Peue beda? Dah lagak sama, plôk sagai beda, sama jih manoe. Man peungalaman Teungku, kon peungalaman lôn, peungalaman ngon-ngon keu. Sama. Hana peue takarat lé. Jadi kiban cit jinoe Teungku, terima aja apa adanya. Ijo dak inong lôn Teungku, belikan dia skincare. Insya Allah 2 bulan glowing dia. Nah, kayaknya. Ya kan? Lakoe lôn Teungku kiban Teungku, teurimong ju peue nyang kana. Hei, banyak teman-teman kalian di luar sana meninggalkan suaminya lari dengan laki-laki lain, ketika trok keudeh bak saboh tujuan udeb jih yang ketenangan tidak juga akan mereka temukan. Banyak itu. Jadi kiban cit Teungku, teurimong nyang kana ju. Bukan karena cantik kalian mendapatkan suami. Banyak orang yang cantik di luar sana sampai sekarang tak mempunyai suami. Kon karena ganteng tanyoe, bang, kon karena le péng tanyoe, tanyoe na inong. Tapi peue cit, inong nyoe hadiah daripada Allah untuk tanyoe yang musti tajaga. Ya, adik-adik lôn tuan bandum ingat tu baik-baik. Terima kekurangan pasangan kita masing-masing. Sebab tanyoe hana nyang sempurna. Kureueng rot nyoe leubeh rot jih, kureueng rot jih leubeh rot nyoe. Cit ka lagèe nyan, cit ka lam meunan jih. Nah, ya. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu peue? Untuk bumangat até tanyoe bèk teuga paki. Bèk teuga paki lam keluarga. Dah. Kemudian yang kedua, peue Teungku amalan yang hana nilai di hadapan Allah? Pertama, sumbayang yang kosong. Yang kedua, hana nilai di hadapan Allah, yaitu ibadah zikir yang kosong. La ilaha illallah, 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 illallah. Nya, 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 nya. Kon bak hati tanyoe. Makna zikir itu tiga. La ma'buda illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah. Lé. Cuman tanyoe yang biasa jinoe kakak ibu pakai aja yang pertama, la ma'buda illallah. Nyan tong ingat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana Tuhan yang hak lôn sembah kecuali Allah. Itu aja. Ha, lagèe nyan. Oh, singoh nyoe keuneuk ék di ateueh nyan, ék ju biuk-biuk lagèe nyan, Allah nyang peuék. Dah ya. Kemudian seterusnya Teungku, peue lom Teungku yang hana nilai di hadapan Allah? Yang ketiga, yang hana nilai di hadapan Allah ngon amalan tanyoe jinoe lam donya kakak, salawat yang tidak mengharapkan rahmat dan syafaat baginda Rasul. Itu. Salawat yang hana taharap nikmat dan syafaat baginda Rasul, kosong di hadapan Allah. Maka oleh karena demikian, apapun yang kita lakukan di dunia ini untuk supaya selamat kakak ibu abang di akhirat, kita tetap butuh, yaitu bantuan Rasulullah. Maka tapeugöt maulud nyoe agar Rasul geuteupeue bahwa tanyoe teuingat keu Nabi, cinta keu Rasulullah, agar nanti Nabi akan menanti kedatangan kita di sana. Sebab syafaat Nabi di akhirat singoh lhèe boh teumpat. Pertama, di padang mahsyar. Nyan di padang mahsyar nyan kakak hana tuho lakèe bantu inan. Nyang na watèe nyan yaitu tanyoe tajak mita payong Nabi geutanyoe yang disebut dengan payong Liwaul Hamdi. Bumoe nyoe dari perak, mata uroe geupeutron lé Allah Taala geupeutoe. Watèe nyan utak tanyoe ju tapak gaki tanyoe lilèe. Ketika watèe lagèe nyoe keuh kita mencari tempat perlindungan, yaitu payong Liwaul Hamdi yang dikhususkan untuk umat Nabi Muhammad. Watèe nyoe keuh tanyoe teumé syafaat baginda Rasul. Nyang beuneuh seandai jih inoe han tateumé Teungku pat lom. Nyang keudua, meunyoe han tateumé inoe kakak ibu, tanyoe akan geupreh lé Rasulullah ketika sampai di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Watée trok keunan, yaumil mizan nyan. Nyoe di Aceh inoe phon geuhôi singoh lé malaikat, nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Nyang phon geuhôi singoh meunyoe tanyoe di Aceh inoe Mualem ilée. Muzaki Manaf. Bapak Muzaki Manaf. Nyoe kon peulaén nyoe, ilôn kon peulaén nyoe, lagée nyoe, nyoe lakée meu'ah. Enteuk bék. Ji. Maksud lagée nyoe, peumimpin ilée geuhôi, trap Muzaki Manaf ilée. Nyoe babang, bapak atau abang Haji Muzakir Manaf, bila lewat kadang video nyoe singoh bak TikTok atau bak peue-peue mantong teuma neukalon, itu bukan untuk melecehkan. Ha, nyoe sebagai pengingat mantong dari masyarakat nyang droeneuh pimpin dari Aceh Selatan, Teungku Ismail. Iya nya. Kon tu. Nyang phon geuhôi peumimpin, Muzakir Manaf. Óh lheueh nyan soe Teungku? Óh lheueh nyan singoh baru bupati. Lheueh nyan wali kota. Lheueh nyan camat. Lheueh nyan pak keuchik. Keuchik awai jih. Lheueh nyan tuha peuet. Lheueh nyan teungku imum. Lheueh nyan, meunyoe lam rumoh watée geuhôi watée nyang teungoh soe telepon, ayah, tanyoe bang, kepala keluarga. Pulan bin Pulen dari peue na kampung na? Tuan tu. Alu mana peue na? Hah? Aki cara ramé-ramé peugah lagée nyan. Neubok. Oh. Pulan bin Pulen dari Neubok Badeuk ék keunoe. Tanyoe ka taék. Tanyoe cit ka tateupeue hana seulamat, cit tateupeue. Mayang tan. Puasa maté mak hana tem. Ya kan? Keu gok cit nane, cit teuga dak gok. Geuhôi keunan, penentu antara surga dan neraka. Tayakin tanyoe? Tayakin? Tanyoe tateubiet keudeh. Tateubiet keudeh. Oh. Alah. Simpang lhée keudeh, Sigli. Tanyoe tateubiet ngon Honda. Plat maté. Pajak hana payah tanyong. Sim tan, kaca pion siblah sapeue. Keuneupok blong. Idong sweeping awak nyan inan. Awak lantas idong sweeping. Ék yakin tanyoe seulamat? Nyang keu lagée nyoe ideh teungoh. Cit yakin hana seulamat. Meunan taék nyoe meutak-tak teuôt. Geuh nyoe. Keu lé malaikat meutak-tak dak gobang lambung malaikat lambung. Padahai kon lambung cit yeu. Ka siap? Ka. Timang. Lagée nyang geutimang lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Tron blah wie tanyoe pih takalon keunan. Kheun lé malaikat, "Ancu dak, bang?" Biu. Mayang. Guguna sigoe aneh. Puasa? Hantom. Bang, deuh bang kalon pintoe nyan, bang, kheun lé malaikat. Deuh, keunan ju, bang. Dari Neubok Badeuk, oh. Oh, keunan ju, keunan ju. Itu baniah je kai prek, najib, najib, najib. Likot nyan soe, inong tanyoe. Tanyoe kakak. Ék ju keunan. Badan raya. Gulubub ateueh cing. Meunan geucing lé malaikat, blah wie cit tron. Mak, kheun lé malaikat, sama tak goyang awai bunoe kak. Cit saboh rumoh malaikat. Oh, yak seutôt ju nyang kak. Seutôt. Tapi meunyoe tanyoe meurumpok ngon Nabi nyoe lagée nyan itron blah wie, geutamah lé Nabi blah nyoe. Tamah, biôh-biôh tamah, akhirnya ibu bapak seimbang. Brat blah neun biôh, udkhuluha bisalamin aminin. Tamong dalam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. Ya Allah, ya Karim. Nyan nyang taharapkan. Nah, ya. Nah, tamong lam syeuruga. Kemudian meunyoe di Yaumil Mizan Teungku hana meurumpok tanyoe ngon Nabi kiban Teungku. Terakhir. Nyoe terakhir. Meunyoe lheueh nyoe hana meurumpok lé ngon Nabi, tak akan pernah bertemu lagi kita dengan Rasulullah untuk mendapatkan syafaat. Yang terakhir, Pak Teungku, ketika tanyoe ka trok lam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nyoe agak-agak brat diuk. Sebab preh ilée, geupreh awak peunduduek syeuruga abéh tamong lam syeuruga, ureuëng nyang asoe nuraka abéh tamong lam nuraka, barô teuk Nabi teungoh duek di kursi nyang indah di syeuruga Firdaus. Ketika itu, teungoh geujieb susu Nabi, gohlom geujieb, Allah peudeungoe bak geulinyueng Rasulullah yang mulia, ternyata ada ucapan umatnya di dalam neraka Jahannam ketika itu mengatakan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ucapan inilah yang terdengar di telinga baginda Rasul. Geubeudôh Nabi, geupeuduek susu, hana jadeh geujép, malaikat. Jak tajak mita umat lôn mantong na, ternyata malaikat berangkat ketika itu. Tok pintu, tok nuraka. Ka lé Zabaniyah, "Silahkan ya Rasulullah." Gét, tamong Nabi, berangkat. Peue, ban trok bak tanyoe, tanyoe cit ka angoh, angoh, angoh. Paih lagée eungkot tatot tuwoe tarung na. Allah takheun na. Muhammadur Rasul. Ban takalon Nabi tabeuôt jaroe, "Ya Rasulullah, bantu lôn, ya Rasulullah. Lôn na lôn peugöt mulod, na lôn baca seulaweuet di lakée droeneuh, ya Rasulullah." Kheun lé malaikat, "Keuneuk bantu kah keu jak keunoe?" Ya. Ramé jadi malaikat ada nyan, cok, berangkat nyoe ngon malaikat Allah Taala. Dibawalah kita ke sumur Al-Haya namanya. Mon Al-Haya. Meunyoe lheueh manoe ngon ie mon nyan kakak ibu, han tuha lé tanyoe, han maté lé. Meunyoe lheueh manoe ngon ie nyan. Mon nyan hana inoe, meunyoe na inoe mangat tanom sigoe sapo. Hana inoe. Idéh. Ma meunyoe keuneuk manoe ngon ie mon nyan beutrok keudéh ilée. Nyan hana muda-muda, hana tuha-tuha lé tanyoe. Meunan lheueh manoe ngon ie nyan seugar badan tanyoe, meukilat tuboh tanyoe, beurangkatlah kita menuju surganya Allah Subhanahu wa Taala. Ah, lagée nyan. Ternyata bidadari cit ka hék geupreh nyoe bak pintoe. Makanya lagée nyoe, Ibu. Nyoe singoh kon. Meunyoe teukeudi ibu-ibu awai tamong syeuruga dibandingkan kamoe lakoe, kon? Awai awak nyoe tamong syeuruga, kamoe dudoe, nyan teupaksa awak nyoe preh kamoe. Pakon nyan Teungku? Karena lam syeuruga nyang na bidadari, hana bidadara. Paksa preh. Padit thon kamoe preh Teungku, meunurot lakoe tanyoe. Kadang 1000 thon, na nyang 3000 thon, na nyang 1 juta thon. Preh keu lakoe tanyoe ngon bidadari na. Dan hanya lewat bidadari, "Ri, ada nampak kamu lewat abang Muri?" "Tak ada, Kak." Keu lé bidadari. "Lama kali abang, Kak." "Itulah, Kak, belum lama kamu apa juga." "Pakon treb tak itamong bang, Kak?" "Tungang sampôh bang, Kak, di gampông lé." Mayang maté mak hai tinggai lagée nyoe jra gob. Tapreh awak nyoe. Tapi, meunyoe kamoe awai tamong syeuruga dudoe ibu-ibu, nyan lakée meu'ah, hana kamoe preh. Lakée meu'ah. Pakon meunan Teungku? Karena kamoe di tamong syeuruga geujok cit lé Allah Taala bidadari saboh teumpat éh tujoh droe. Man kana tujoh droe inan awak nyan lam nuraka, kamoe jak preh. Hana buet laén. Awak nyan teubiet-teubiet ha keutan ni keudeh. Hana seutia Teungku. Nyoe kon masalah seutia ngon hana seutia. Mah hana trok pakai seutia. Nyoe keudeh tamong lam syeuruga tengok. Maka ibu-ibu peugah bak lakoe tewoe, "Bang seumayang, Bang. Agar nanti tak telat lagi ku nanti abang di surga. Bèk singoh telat dan lôn preh tanyoe lam syeuruga." Seumayang. Paling pih keu lakoe, "Kah seumayang ka tamong syeuruga." Peugah bak lakoe tanyoe, "Dub lôn nyang seumayang gohlom teuntèe tamong syeuruga, Bang. Mai bang nyang hana seumayang kon ka pasti tamong nuraka, Bang." Nyan. Dah. Jadi meunan tanyoe watèe nyang keuneuk tamong lam syeuruga, bidadari sikat bak pintoe inan. "Assalamualaikum," takheun, "Waalaikumsalam." "Trép jak, Bang?" "Trép biuk," takheun. "Oh, manjak?" "Piôh bak ngon siat," takheun. "Trép that?" "Ramé ngon," takheun. Fir'aun siat, Abu Lahab siat, ramé di Karun. Ban tamong. Jeuet, meunan tatamong kakak, teutuléh mantong bak keuneung tanyoe bang. Itqum minan nar. Nyan nyang hana gadôh bak imon Al-Haya nyan. Itqum minan nar teutuléh inoe lagèe plat. Lagèe plat Honda Nmax nah. Inoe. Peue tulisan nyan? Itqum minan nar. Apa artinya bahasa kita? Bekas penghuni neraka. Maka hanco dak na nah. Tanyoe ban taluh bak kacé kalon bak bidadari tapeugah malaikat, "Malaikat, puwoe balek lam nuraka, malaikat, malée that lôn," takheun. Lakée balek lam nuraka. Watée talakée balek lam nuraka, watée nyan kakak ibu, geukheun lé malaikat, "Hana isa, Bang. Ibang hana lé desya jinoe. Meunyoe bang tamong balik nuraka teuk, lôn apui nuraka, peuri awak nyan. Jadi kiban cit, inoe ju. Malée tanyoe watée nyan. Dak tanyoe dak dik malée cit tanyoe kon, peumaé kon. Di WA tanyoe lé si doi saboh cewek. "Bang, kita ketemuan boleh?" "Boleh," takheun. "Makan jagung kita, Bang?" "Oh, oh," takheun. Pajoh jagung ideh, ideh. Ideh pajoh jagung. Duek ideh pajoh jagung. Lagée nyan teungoh takab jagung, batuk jipo ék idong. Jih keu geulubih preh keu tijoh lagée nyoe. Bup tatôb. Lagée nyan tatôb ngon-ngon boh jagong meulabu inan. Watée lagée nyan malée tanyoe peuhan. Malée meunyeusai tateubiet watée nyan dak meurumpok. Padahai peumalée jih na cit ata nyan. Maka laju teubiet. Apalagi nanti dengan bidadari. Malée tanyoe, talakée teubiet dari dalam syurga Allah. Ketika itu, dibawalah kita mandi dengan mon Kal-Kausar, watée ka manoe ngon ie mon, lunturlah apa yang tertulis di kening kita, bahagialah kita di surganya Allah. Maka, tanyoe nyoe ibu bapak, syafaat baginda Nabi sangat kita butuhkan. Ibu-ibu, bapak-bapak, lôn tuan, adik-adik, abang-abang, cik-cik lôn bandum yang ka ikut berpartisipasi dalam peugöt maulud nyoe, baik harta, tenaga, lain sebagainya. Mudah-mudahan beugeubalah lé Allah Taala beumeurumpok syafaat baginda Nabi singoh di akhirat. Amin. Hai ibu bapak tuan bandum, poh 12 ka hana peutakarat lé, ka lewat poh 12. Karena silap bak lôn marit tupée hati lôn lakée, oh, bilik. Trok lam bilik nyan cit deuh. Keu di Teungku, ya Allah, Tuhanku, meukarat lôn kiban cara lagée nyoe, ya Allah. Bak rak-rak kitab nyan deuh, Fatimah. Kira jih meunyoe ka iduek rasa cinta, sulit untuk dilupakan. Wajarlah Qais gila karena tak menemukan cinta sejatinya, yaitu Laila. Pungo Qais. Qais nyang kakak ibu dan rombongan bandum cintanya kepada Laila hana meucéh kalon Laila, seulop Laila ka jeuet. Hana payah pajoh bu cok uroe lé nyan. Sampai-sampai gila si Qais ini. Gila pungo. Puléh Qais pat di Ka'bah ketika ayahnya membawa Qais untuk pergi berhaji. Puléh. Kira jih inoe keu salah saboh daripada fadilah kalon Ka'bah puléh pungo. Tapi ingat, meunyoe na aneuk tanyoe pungo, bék reuncana mé keudeh. Hana lewat. Ai tak peutiblah trok keudeh. Sabab nyoe ideh situ, jijak ngon teh. Nyoe pesawat gimana jak? Dah? Kan? Qais itu kan begitu cinta kepada Laila. Pernah Qais itu merangkai kata-kata ketika itu jok bak Laila. Laila, orang yang paling miskin di dunia ini bukanlah seorang pengemis yang tak mempunyai harta. Tapi yang paling miskin di dunia ini adalah seorang pencinta yang tak memiliki kekasihnya. Tap di WA bak Laila. Geuh nyan di WA baca lé Laila. Laila pih carông jih. Qais, yang paling sakit di dunia ini bukanlah ketika tubuhku dipenuhi dengan luka. Yang paling sakit adalah ketika hati dipenuhi dengan cinta, tapi tak ditakdirkan untuk bersama. Kirém bak Qais. Wow, kheun lé Qais. Amazing. Pungo Qais. Teungku lagée nyoe cit. Hana ék geuteun lé teungku nyoe, hana ék teun lé teungku nyoe, hana tuho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk kan peumalée tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe bak gob. Jih gohlom jih, nyoe kana lom. Mangkon. Kadang-kadang tapeugah bak lakoe tanyoe lé kiban, lé cit tanyoe bak gob. Jih gohlom, lé cit tanyoe bak gob. Jih, lé cit tanyoe bak gob. Jih gohlom jih, nyoe kana lom. Mangkon. Kadang-kadang tapeugah bak lakoe tanyoe lé kekurangan lakoe. Nyoe bék na lé bak tanyoe. Ta teungku, lé cit tanyoe bak gob. Jih gohlom jih, nyoe kana lom. Kekurangan neraka. Tayakin amar singoh awaknyan ka ituri keu kah. Lagèe nyan, Abu. Lah. Yang paling sakit adalah ketika hati dipenuhi dengan cinta, tapi tak ditakdirkan untuk bersama. Kirém bak Kais. Wow, kheun lé Kais. Amazing. Pungo Kais. Teungku lagèe nyoe cit. Hak ék geuteun lé teungku nyoe, hak ék teun lé teungku nyoe, hana tuho peugah, peugah bak ngon teuk, tanyoe meunyoe ngon tapeugah teuk keu peumalèe tanyoe. Tanyoe cit bak, meunyoe model nyang beuntuk tanyoe. Tanyoe brok, tijih lagak, ada tapeugah bak ngon ipeukém. Lôn galak keu nyan kiban cara jih. Ikah galak, meu lôn galak cit, ikheun lé ngon. Maho tanyoe. Hana lagèe nyan, model-model kah hana beukakarak lé, kana kamoe. Adik hana geutuho curhat, meugeucurhat teuk bak abu, abu pimpinan. Bak abu langsong geucurhat. Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Iyo, gét. Peue takeuneuk kheun keu lé Abu? Hana bisa lôn kheun jinoe, Abu, sabab ramé that ureueng mantong. Ka mulai meurahsia ma kah? Nyoe cit rahsia, Abu. Ka jeuet, enteuk ka balek lom. Woe, balek, ka hana lé ureueng watèe nyan, piôh, duek bak Abu. Apa yang ingin kau sampaikan, Nak? Abu nyoe hana geupeuputoh masalah, hana geupeuputoh seumangat daripada muridnya. Apa yang ingin kau sampaikan, Nak? Abu, lôn keuneuk tuka peundapat ngon Abu nyoe, seb bak Abu, bèk Abu peugah bak Umi malèe lôn. Hai kuteun lé cit, oh, maka kupeugah bak Abu nyoe, nangka nyoe kupeuteun-peuteun. Ilôn Abu kon seulama padit uroe nyoe Abu dihantui oleh bayangan Fatimah. Oh, jadi kuwoe bilék jih deuh, lam kama manoe jih deuh, keumudian teuk kupeuduek bu ateueh kompor jih deuh, lam kanot jih deuh. Teuk kupajoh bu jih deuh, Abu, meukarat that lôn Abu, kumeulakèe-lakèe bak Allah Taala bèk deuh, makin trang aju deuh jih. Kiban meunurot Abu, Abu? Nak, kalau memang kah galak keu Fatimah, ujoe meutuwah. Abu, ék mungkin lôn jodoh ngon Fatimah, Abu? Ma pakon lagèe nyan? Abu kalon muka lôn, Abu kalon Fatimah. Lagèe langèt ngon bumoe, Abu. Ék mungkin, Abu? Peue geujaweueb lé Abu watèe nyan? Maka ini, Dek, ini, Dek, untuk semangat kita, Dek. Nyang kira-kira tanyoe galak keu inoe nyang paleng lagak. Untuk semangat. Nak, kheun lé Abu nyan watèe nyan. Neuk, Teungku, tak ada yang tak mungkin kalau Allah berkehendak. Satu anak pejabat, nak, satu di kolong jembatan, kalau jodoh pasti di pelaminan mereka berjumpa. Keu seudeukah meutuwah, nyang sidroe tinggai lam kantô, meunyoe nyan jodoh neuk pasti geupeumeurumpok lé Allah Taala lam kama. Asam di gunung, garam di laut, dalam tempurung mereka bertemu. Soe pike nyan asam i gunong, laôt sirai laôt, hana mungkin meurumpok, tapi geupeumeurumpok lé Allah supaya mangat teumon bu. Ha, gih nyan. Jadi Abu, ék mungkin Abu? Mungkin. Jadi cara jih kiban Abu? Gih nyoe. Kawoe laju rumoh, kawoe bilék, mulai dari jinoe bèk tuwoe ikah tahajud. Seulama sitahon, sithon kah tahajud, lakèe bak Allah Taala supaya Fatimah itu beujodoh ngon kah. Keumudian bèk tuwoe cit kajak silaturahmi u rumoh Fatimah. Kajak meuturi ngon keuluwarga Fatimah. Singoh watèe kaneuk jak lamar, singoh awaknyan ka ituri keu kah. Lagèe nyan Abu. Nyoe bèk Abu peugah-peugah bak gob. Teunang! Nyoe lôn peubuet malam, mulai malam nyoe, Bu. Agét! Beurangkat! Malam nyoe ditahajud. Singoh beungoh ditahajud, lusa tahajud, tahajud. Doa bak Allah. Doa jih agak laén ngon doa gob laén. Iji laén dipaksa doa. Ibuet manyang jaroe lagèe nyoe. Mau peureulèe dak, oh? Tanyoe meunyoe tak peureulèe manyang jih. Meunyoe hana tak peureulèe, geuh nyoe. Brat hana peureulèe, geuh nyoe. Cit hana brat peureulèe, ateueh pai aju. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujodoh Fatimah nyan ngon lôn, ya Allah. Neupeujodoh Fatimah nyan ngon lôn, ya Allah. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neupeujodoh laju jih ngon lôn, ya Allah. Kalaulah seandai jih Fatimah nyan, ya Allah, kana jodoh, neupeumaté jodoh, neupeujodoh jih ngon lôn. Neupeubateue ngon jodoh jih, neupeujodoh jih ngon lôn. Tapi kalau seandainya, ya Allah, memang Fatimah nyan kon neutakdirkan untuk lôn, ya Allah, lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, neuubah takdir, neupeutakdir jih ngon lôn, ya Allah. Nyang keu nyan doa tiep malam. Adi uroe jak bak rumoh. Rumoh Fatimah. Ternyata Fatimah itu anak yatim. Ayah meninggai, ka meninggai. Udah 4 tahun ayahnya meninggal, ibunya menjanda. Nan mak e Julaiha. Watée geujak, ya, watée geujak teungku nyang keunan jak meuturi ngon syedara, jak meuturi ngon keuluwarga. "Assalamualaikum," kheun. "Waalaikumsalam," kheun lé mak. "Piôh gét." Ka duek tamong meuturi. "Apakah benar, Bu, ini rumahnya adik Adinda Fatimah?" "Beutôi." "Teungku dari pat?" "Lôn dari dayah, Bu. Lôn gurée daripada Adinda Fatimah. Lôn nyang seumeubeuet jih sabe uroe malam." "Oh, alhamdulillah, tatem jak keunoe neuk, Teungku." "Ya, Bu." "Ibu nyoe?" "Lôn mak Fatimah." "Ayah Fatimah ho cit, Bu?" Meutukui mak Fatimah watée nyan. "Ayah Fatimah ka 4 thon ka geutinggai kamoe, meuninggai. Lakée meuáh, Teungku." "Lôn lakée meuáh, Bu, Makcik, ka lôn tinggong peurasaan Makcik." "Hana peue-peue, Teungku. Lôn keunoe, Makcik, jak meuturi mantong, jak silaturahmi." "Gét. Lakée idin, woe. Buleuen ukeue balek lom. Woe, buleuen ukeue balek lom." Ka sabe-sabe, ka sabe-sabe. Berarti ka akrab watée nyan antara keluarga Fatimah, termasuk mak Fatimah ngon teungku nyoe bunoe. Ka? Ka sithon. Ka sithon. Tahajud, geubeudôh teungku nyoe jak bak Abu. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Ka sithon, Abu?" "Ka lheueh." "Ka? Kutahajud tiep malam kumeudoa supaya Fatimah beujeuet keu jodoh lôn. Jadi jinoe peue lom, Abu, langkah selanjutnya nyang lôn peubuet?" "Oh," kheun lé Abu geuh nyoe. "Singoh beungoh nyoe, singoh Jumat. Singoh Jumat, tu hari Allah pertemukan antara Adam dan Hawa. Nyan lagak, meunyoe ka lheueh gata tameudoa bak Allah Taala, ka lheueh tapeubuet lagée nyang lôn peugah, singoh beungoh jak lamar ju Fatimah. Singoh ju, singoh bék lamar ju. Tapi ka jak singoh beungoh, bék teulat, bék lewat daripada poh 7. Sabab watée jak meulamar singoh beungoh, nyan poh 6 keu poh 7, nyan watée langkah nyang paleng gét, dinamakan dengan waktu istijabah dalam cinta." Gét nyan, Abu. Nyan langkah. Nyan meunyoe ka jak poh 6 keu poh 7, nyan langkah kaméng rimueng preh. Kon raseuki. Meunyoe ka jak lewat poh 7, nyan langkah rimueng meubalek. Langkah rimueng kaméng preh, poh 6. Meunyoe ka jak lewat poh 7, langkah kaméng rimueng preh, maté. Ka jeuet beurangkat. Singoh beungoh nyan beurangkat poh 5.30. Poh 6 beurangkat, poh 5.30 trok rumoh Fatimah. Geutok pintoe. Keubeutulan pada waktu itu libur di dayah. Fatimah ka woe cit. Ha. Trok keunan geutok pintoe. Poh 6.30 jak meujamé, mana buet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé mak Fatimah. Buka pintoe. "Waalaikumsalam," kheun lé mak Fatimah. Buka pintoe. "Oh, Teungku." "Piôh, Teungku." "Gét." "Ka lheueh jak kupi?" "Gohlom." "Lontong?" "Ék." Cit gohlom keunong sapeue lom, meunyoe hana keunong sapeue, piep rukok kon hana paih sagai. Di ka keuh buet lontong, buet jih, buet nyoe, ka lheueh pajoh-pajoh ban bandum, keumudian tanyong lé teungku nyoe, "Fatimah mana, Dinda Fatimah mana, Bu?" "Oh, ka iteubiet ngon-ngon bunoe. Mungkin jalan-jalan pagi, mungkin, ai, jak-jak beungoh cit jih." Jinangon. Alhamdulillah. Nyoe lagée nyoe, Bu. Tujuan lôn trok keunoe beungoh-beungoh lagée nyoe, Bu. Sebenarnya tujuan saya ini malu lôn utarakan, tapi lôn ujoe, Ibu. Mudah-mudahan Ibu teurimong. Tapi meunyoe hana bisa Ibu terima, Ibu, Makcik teurimong, mudah-mudahan Makcik paksa lah, beujeuet Makcik teurimong lagée nyan. Jadi peue tujuan gata, Teungku? Gét nyoe, Makcik. Lôn ka meuturi ngon keuluwarga Makcik. Keudatangan lôn keunoe, Makcik, pertama untuk sambung silaturahmi. Yang kedua, Makcik, ulôn ingin meminang Adinda Fatimah untuk menjadi istriku. Meumeutukui teuk Makcik, ah. Geumo. Mana taduek ngon janda, imo, ma mangat asoe dia. Nyang ureueng tan di rumoh. Tak tanyoe teungku tak meupikiran cit tanyoe, nyoe peupike salah tanyoe. Kheun lé teungku nyan, "Makcik, pakon makcik mo, makcik?" Kheun lé teungku nyan, "Teungku, keupeue teuma aneuk lôn teujak lamar, Teungku?" "Meukiban cit makcik, pakon hana lôn mantong?" Kheun lé makcik nyan. Teukeupak teungku. "Mak," kheun lé teungku nyan, "Makcik, ilôn galak keu Fatimah, kon keu makcik." Ikheun lé makcik nyan, "Ilôn galak keu teungku," kheun lé. "Makcik, ka sithon makcik lôn meudoa bak Allah Taala agar Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn, makcik. Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn," kheun lé makcik nyan. Dari "Mak," kheun lé teungku nyan, "Makcik, ilôn galak keu Fatimah, kon keu makcik." Ikheun lé makcik nyan, "Ilôn galak keu teungku," kheun lé. "Makcik, ka sithon makcik lôn meudoa bak Allah Taala agar Fatimah nyan jeuet keu jodoh lôn, makcik. Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn," kheun lé makcik nyan. "Dari thon nyang ka likot teungku phon jak keunoe teungku, lôn meudoa bak Allah Taala dak jeuet teungku nyan beujeuet keu jodoh lôn." Kira jih na prang doa di ateueh antara doa teungku ngon doa mak Fatimah. Berarti teungku lakée beujodoh ngon Fatimah, mak Fatimah lakée beujodoh ngon teungku. Mako hancô deh bateue deh. Nyoe meunyoe na proposal pada lagée nyoe, hancô dah Fatimah ngau. Ada peperangan doa ketika itu di atas. Mak, teungku ka hana mangat lé até. Allah ya Tuhanku, tak mita meuneuk tumpok mak, ya Allah. Peugah lé Zulaiha, "Teungku, ka jeuet ngon lôn ju teungku. Nyoe keudatangan teungku uroe nyoe teungku kon hana jiteupeue lé Fatimah. Meunyoe hana jiteupeue lé Fatimah hana peue-peue. Nyoe kon hana jiteupeue lé Fatimah gata trok keunoe jak lamar Fatimah. Jadi balek dong biôk jak lamar lôn," lagée nyan. Kheun lé teungku nyan, "Lagée nyoe makcik, lôn kuwoe ilée. Eunteuk kupakat-pakat ilée rumoh. Sabab tujuan lôn makcik Fatimah kon makcik," lagée nyan. "Eunteuk beda planning laén lom, pakai plan laén," peugah. "Nyoe lôn woe ilée makcik, tapi hana bisa lôn jaweueb jinoe. Berarti na watée-watée laén lôn jaweueb makcik, jeuet?" "Jeuet." Lakée idin teungku nyang meutat-tat aki. Teubiet. Trok bak pintoe ihôi lom lé Julaiha. "Teungku." "Nyoe makcik." "Saya tunggu jawabanmu ya Teungku." Hana meutu'oh start Honda lé pih teungku. Meutu'oh start Honda. Ngeng, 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 tarék gah lé teungku iwoe. Ya Allah, di até lam até teungku nyang watée nyan até woe, hancô dah. Musibah raya panyang, ya Allah. Tapi watée geuwoe nyan kakak ibu kan, kon geuwoe rumoh, bak abu, bak abu langsong. Sabab nyan salah abu. Nyoe cit abu peubuet. Belok bak abu, trok keunan pesantren, tumpang Honda, plung, trok bak kama abu. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum, Abu." Abu teukeujot, "Kon salam, pakon kah?" "Musibah, Abu." "Musibah peue?" "Tamong lé." Tamong, mé bak teumpat abu. Duek nan. "Musibah, Abu, musibah, Abu, musibah." "Pakon?" "Nyang lagée abu yue, Abu, meunoe kujak ju poh 6, Abu. Watée istijabah cinta watée nyan, Abu. Watée trok keudeh, Abu, Fatimah hana di rumoh, lôn lamar Fatimah bak mak Fatimah. Kira mak Fatimah galak keu lôn, Abu." Abu ka geutukui. Oke. Kheun lé abu, "Man, meunyoe ka galak mak jih, pane musibah?" "Nyang keu nyan musibah, Abu. Lôn galak keu aneuk gobnyan, tapi mak gobnyan." Geuh nyoe neuk, jangan kau putuskan satu masalah itu sebelum kau mengadu kepada Tuhan, nak. Dikiban langkah seulanjut jih, Abu? Nyoe kawoe ju keudeh u rumoh ilée, nyoe sabab nyoe teungoh pri atau kawoe u bilék, kah istikharah ilée meu-15 uroe, tamah 15 uroe teuk untuk rajah. Gét, Abu. Beudoa-doa keu lôn, Abu, dak jeuet bék ngon mak, ya, Abu. Jeuet. Ayo, angkat. Mari sekarang. 15 uroe istikharah, pagi itu berangkat lagi dia kepada Abu. Kiban, Abu, kalau istikharah, Abu, 15 uroe, Abu, lagée Abu yue. Jadi kiban kesimpulan, Ka lheueh kupike-pike, Abu, ka lheueh kumeudoa-doa bak Allah Taala, dan kemudian kupike halôh-halôh, Abu, ngon até, ngon peurasaan, Abu, ngon akai juga demikian. Jadi ka lheueh kutimang-timang, Abu, daripada hana meuteumé sagai ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Ka keu jeuet ngon mak, ya, Abu. Sebab lôn kalon-kalon mak jih rak-rak sama cit ngon Fatimah, Abu. Lagak cit mak jih mantong. Mang ka jeuet ngon nyan? Ka jeuet, Abu. Ka beutôi? Beutôi jeuet, Abu. Kalau ka jeuet kah ngon nyan, Abu yang datang melamar Ibunda Fatimah. Alhamdulillah, makasih, Abu. Gét. Pajan jak lamar? Nyoe jih uroe nyoe ju, Abu. Hana hai lôn seukarah lé lagèe nyan. Balek lé pikeran lôn. Ka jeuet jak lamar. Ketika jak lamar nyan, seunang até Bu Juleha watèe nyan. Hana itu'oh-tu'oh peugèt jilbab iputéh-putéh lé Juleha jak lamar, ya kan. Lam até Juleha, "Alhamdulillah, ya Allah, Kau terima doa hamba-Mu, ya Allah. Sekian tahun sudah ku berdoa. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah." Fatimah hana geuteupeue. Padahai trok awai cit keuneuk jak lamar Fatimah. Nah, keu-keu lé mak Fatimah. Nyoe gura cit mak lagèe nyoe. Ayo cit tanyoe. Jatah keu aneuk icok lé mak. Jadi ka keuh, ka tunangan, tunangan cit tunangan. Setahun tunangan. Jadi teungku bunoe jak meulapor-lapor bak Abu sabé, "Nyoe neuk tapeugot acara beurayeuk kah kali nyoe. Abu yang bantu. Insya Allah. Undangan nanti Abu yang akan sebarkan. Insya Allah. Ikah teurimong beureh dong meutuwah. Ka peusiap péng dong biu. Duek mandum bak Abu hana mangat sagai." Nah, geuh nyan. Ka jeuet Abu, alhamdulillah Abu, gét. Di-planning lah acara ketika itu di dayah, luar biasa besarnya. Dan diundang dayah-dayah yang lain sekabupaten ketika itu. Sebab Abu hana yakin keu nyang geuteumé meukawen ni, teungku nyoe. Cit laén biu. Cit hana yakin keu nyan. Alhamdulillah nyoe meuteumé meukawen dak ngon janda pih hana masalah. Ka jeuet. Ha, peugot. 2 buleuen menjelang pernikahan, undangan sudah tersebar. Kemudian mak Fatimah pih hana tanggong-tanggong. Janda kaya sebab. Nyan pih hana tanggong-tanggong. Catering, catering, pesan catering, pesan untuk berapa ribu, 4.000, 5.000 tamu. Teratak-teratak, 10 hari ketika itu, ingin acara teratak sudah mulai pasang, dihias sudah mulai hias, kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan ban bandum, 5 uroe teuk keuneuk acara, ngon izin Allah meuninggai Julaiha. Ila angén. Terlalu seunang, terlalu bangga, terlalu seunang até Julaiha, le that ipajoh bu, ila angén. Maté, meuninggai. Meuninggai. Ka meuninggai. Adi linto hana geuteupeue nyoe ka meuninggai. Jadi malam nyan cok kesimpulan ibu bapak beungoh singoh peukubu ju hana peugah-peugah bak linto. Peukubu ju, kemudian lheueh peukubu peutalkin selesai semuanya, sore itu. Ha, lheueh-lheueh, duek wali-wali Fatimah, duek wali-wali Fatimah. Nyoe kiban tanyoe. Apakah kita biarkan pesta bahagia menjadi pesta duka? Ataukah bandua tapeutamong keunoe? Nyoe undangan jamé, ka tasebar. Hana mungkin tajak ulang lé narit bak awaknyan hana jadi acara. Nyang acara musti tetap tapeujak. Jadi ketika trok awaknyan keunoe singoh dara barô tan kiban cara? Seuôt lam kawan wali watée nyan Fatimah, wali Fatimah watée nyan. Seuôt lam kawan. Lagée nyoe mantong. Nyoe mak Fatimah hana lé, nyang na tinggai Fatimah gantoe ngon Fatimah. Cuba tanyong bak Fatimah, ujoe tanyong bak Fatimah, item peuhan. Akui, "Hoi Fatimah, duek inan." Fatimah meunangis. Mak ban meuninggai. "Fatimah, na lôn tuan," kheun lé Fatimah. Inoe keuh mangat tapeusiblah aneuk beuet nyang keu inan. "Na lôn tuan. Sebenarnya nak tak layak kami menanyakan hal ini kepadamu nak, tapi nyoe uroe nyoe tergantung bak gata meutuwah. Meunyoe keuneuk rugoe kamoe tanyoe uroe nyoe tergantung bak kah, meunyoe keuneuk laba tergantung bak kah, meunyoe keuneuk gét keuluwarga tanyoe tergantung bak kah, meunyoe teukeudi hana gét keuluwarga tanyoe ukeue bak gob juga tergantung kepada jawabanmu nak. Meunyoe teukeudi jeuet bak kah, insya Allah ngon jawaban jeuet bak kah biôk nyan seulamat tanyoe ban saboh keuluwarga. Meunyoe hana jeuet bak kah, nyan hana jeuet kah peugah, anco tanyoe lam keuluwarga." Teumpat tapeutimang jamé singoh. Jinoe mak kah hana lé. Jadi jih calon ayah kah hana jiteupeue lom. Jih calon ayah kah. Calon, gulée meukawen ngon mak kah. Kiban jeuet bak kah calon ayah kah beujeuet keu calon lakoe kah? Kheun lé Fatimah, "Kiban kheun awak nyoe mantong, meunyoe jeuet bak wali-wali bandum, jeuet cit bak lôn," ikheun. Alhamdulillah. Telepon linto. Telepon ngon WA tan, jak kumiet drin gerai. Hana jaringan. Telepon, telepon biasa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ku Linto, nyoe. Teungku lakée meuáh teulat mubi tée. Seubeutôi nyoe musibah Teungku. Julaiha telah meninggal dunia. Meugeumo teuk Linto, imo bit-bit imo. Ai, imo, imo bit-bit imo. Bit-bit imo. Sayang that keu Julaiha nyan. Ka mulai jatuh hati dia kepada Julaiha. Ka teubayang-bayang, ih. Oh, pakon meuninggai keu nyan kon? Ila angén beuklam. Lalu ka mampu seumuyueb. Allah, ya Tuhanku, gohlom meukawen, ya Allah, ka meuninggai, ya Allah. Hana jodoh lam donya nyoe kadang lôn keu lôn, ya Allah. Sambong lé awak nyoe bunoe. Teungku, tapi kamoe ka lheueh kamoe kocok keusimpulan. Keu geulantoe Julaiha, dara barô jih Fatimah sekarang. Ban geukheun Fatimah teuiem. Lagée panyöt teupeulon. Ikheun sigoe. Alhamdulillah, ikheun. Makna peue? Inoe keu Teungku geupeugabong antara innalillah ngon alhamdulillah. Innalillah untuk mak ka meuninggai. Alhamdulillah, akhé jih Allah memberikan jodoh yang dia inginkan, yaitu Fatimah. Inoe keu kakak abang tuan ban bandum. Tujuan Teungku beujodoh ngon Fatimah, beumeukawen ngon Fatimah, ternyata Allah itu juga tujuannya ingin menjodohkan Fatimah dengan Teungku. Cuman jalannya berbeda. Kalau Teungku jalan jih lurus lamar Fatimah, tapi Allah membuat jalan supaya hambanya tak berkecil hati dengan Allah. Bandua doa geuteurimong lé Allah Taala watée nyan. Kalaulah seandainya Teungku nyoe hana saba, biôk mantong watée nyan hana saba, watée ikheun lé Julaiha, "Bék lé ngon Fatimah, ngon makcik mantong." Inan ikheun lé Teungku, "Meunyoe ngon makcik kujak woe jinoe." Akhé jih peue? Ngon Fatimah dia tak akan pernah dapat menikah. Tapi karena dia mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Taala, skenario yang telah dibikin oleh Allah Taala, redha dengan ketentuan Allah, maka bak watée nyan, ibu bapak tuan ban bandum, dia juga mendapatkan apa yang Allah janjikan kepadanya. Makanya, kakak, ibu-ibu, tuan bandum, adik-adik, ya kan? Boleh kita berencana, ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Maka oleh karena demikian, adik-adik, bang-abang tuan ban bandum, bék awaknyan peubandeng raseuki lakoe tanyoe jinoe ngon keuadaan ureuëng laén. Boleh jadi rencana Allah ingin memberhasilkan kita, cuman caranya juga yang belum sampai kepada kita. Redha dengan cara yang apa Allah aturkan untuk kehidupan kita sekarang ini. Dah ya. Kemudian yang kedua, kakak ibu tuan ban bandum, 15 minét teuk ka poh 12, hana peue teukarat lé, leupie aju-aju. Leupie nyoe. Yang kedua, anco saboh rumoh tangga hana mangat até tanyoe lam rumoh tangga jeuet keu paké sampai lam seumayang hana mangat até tanyoe. Yang kedua adalah tak menerima kekurangan pasangannya. Lakoe hana teurimong kekurangan inong, inong hana teurimong kekurangan lakoe. Nyoe bék na lé bak tanyoe. Jangan cari yang sempurna, adék, han akan tateumé, sebab tanyoe hana sempurna. Makanya nyoe adék-adék, ibu-ibu, tuan ban bandum, nyang ka na lakoe, teurimong tong ju nyan lakoe tanyoe. Hana peue mita-mita laén. Iya, Pak Abang lagée nyan cit, hana peue karat lé inong nyang laén. Ka jeuet nyan, sama cit. Sama. Inong lôn ijo, Teungku, nyang sijih putéh, Teungku. Hei, awak nyang putéh nyan kon iboh beudak. Iboh beudak yoh goh iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe sibagai lakoe jih, ijo jih ngon inong tanyoe. Hana peue karat. Sama cit. Lagak ngon hana lagak kon sama. Sama. Hana ureuëng lagak kon beda ngon hana, hana, sama cit. Watée tamong lam kama maté lampu sama. Kon hana ureuëng lagak teupeu maté lampu hu mukai. Meucahaya mukai. Hana kon? Sama cit. Jadi hana peue takarat, tak sama. Brok ngon hana brok lagak sama. Di lampu sama mandum tu. Barat lagèe nyoe. Nyoe minta maaf ya. Nyoe untuk lôn peugah nyoe mantong. Nyoe ie Lasegar. Lôn boh lam plôk plastik saboh. Lôn boh dalam glah saboh. Eh, biet-biet ho ka? Ka teuhah ka. Gohlom tabuka ka teuhah nyoe. Ya. Taboh lam plastik saboh, taboh dalam cangki, dalam peue nan nyan, lam plôk plastik saboh, taboh lam glah saboh. Watèe tajieb lam plôk plastik ngon lam glah, watèe tajieb, sama nyoe peue han? Lagèe nyoe keu inong, sama jih. Peue beda? Dah lagak sama, plôk sagai beda, sama jih mantong. Man peungalaman Teungku, kon peungalaman lôn, peungalaman ngon-ngon kheun. Sama. Hana peue takarat lé. Jadi kiban cit jinoe Teungku, terima aja apa adanya. Ijo dak inong lôn Teungku, belikan dia skincare. Insya Allah 2 bulan glowing dia. Nah, keu nyan. Eh kan? Lakoe lôn Teungku kiban Teungku, teurimong ju peue nyang kana.